ça. Et puis, direction Paris, nous attend là-bas notre ami Kamal Kenan. Il y a également Fadila qui est en train de faire ses échauffements. Tu es là, Fadila? Ça va, tu vas bien là? فوكا كيلو كليمونتي سي الحرجاني مي أجد نستعفو كان كاسيو تنتزلت سينا كين دنو غالغورم دنو غالا كمال إبي فوالا إيضا يوظف أودو كان هذه تيوظف سوين الهان قادر دي تكنوك تمزوغ دي تمور أحمد الشاف ليلا يتلاعبي qui a fait un travail formidable pour notre ami Kamal. Il y a surtout une traduction qui est le sens, le vrai sens à la chanson. Il y a tout un travail qui a été fait. Et puis Kamal, c'est un garçon bien éduqué, un artiste au sens propre du mot. C'est quelqu'un que j'aime beaucoup et c'est pour ça qu'il est là ce soir. Donc voilà, on écoute une chanson. Matvrad Abdelli, une cinéma tasflas à la Belgique. Et chez Ganad Edoussininis. Et ce soir, on va faire gagner déjà Yiwoun sur sa antenne. D'accord? Allez, on y va. Allez, on va écouter une chanson. Radio Pluriel. Vivez au rythme de la culture berbère, tous les vendredis, 22h, 2h du matin, avec patrimoine et tradition, sur Radio Pluriel. Et voilà, que sur Radio Pluriel, qu'on vit ça tous les vendredis, vraiment quelque chose de formidable, magique, surtout quand elle est avec nous en direct de Toulouse. Elle s'appelle Fadila, Ismis Fadila, la capitale au Qarmoud. الله يبارك له جد موحة لا فيل دي زارتيست امشي لي هذوك ميغوار سافا اقلا لا فيل دي زارتيست ديما تختار سليمان عازم لا فيل دي روز اوسي اكزاكتومون بون لا بريكني باسكو روز افيك لو سولي دموع معني ضد دموع سور فيه كان قبل سنين انا عزيت واشولت انا ومداكل رشيد بن عمر رشيد من قرن باب الواد لا فليس يواضين في طبلة فور بسمناكيا وقد اسمنا عندنا خالتيس Nos sincères condoléances. C'est un garçon très très gentil, voilà, merci. Alors parlez-nous un peu de lui. ملك كنان نا اسمي صنصاح ملك اي جوديا إيلول ذي سدرت المشلي ما ذيش بديت المشلي ذكواسم 30 ديسمبر 1973 ذقشيش وسبعة يثلطاش يثواشولتيس أسقادو مع التلاليثيس روحنا سدرت مبوس خليفة عندي قذا أغربازا مزوارو يسدر ساقي إلا يحرش دي لاكول أشكو فافاس يارث لاكول المشلي ساكيني وعراس أكن ذي يولف يعوض يونس سقواس أشكو يغثن ميدينا يكسقواس 86 يبويد أينو من قال لاسيزيام ساكيني يروح الكوليج نغ الساوم من قال نعمر ناس الشيخ عندها يقفذا يخدم شوط الشناذينا يخدم التياتر لي سواماكيا سقواس 89 يكشم الليسيان لي جون فيه مشلي لينا يساعد 3 سوقسن ساكن سوقسن 94 يروح يخدم من انفورماسيون لا كونطابيليتي سي اف بي ا البرج البحري سي اف بي ا برج البحري لينا جوستومون يقرا ما تبلو الناس ذوك سوقسن 94 ميقلا دي سي اف بي ا البرج البحري يتوارد لاشين 2 نغط اما طفوسين صور ولاية تاقراولا بحمد ناف وادو ذي في ولد ترسل وميقارن الحرين تمديس عندي دي عدا من تسامي شنين النظام ديني في جان اسقوس من بعد اكنا في دعرضان في كل تيسناف يمي غيسني يعجب وفان بلغ شيشاقيا يشنو اكن يلاق اين الهان إذا غن وما طفوسين يتوارد أريوف تذولتك توسن المليح تذولت مجاهد حميد إشني نسكا الودي عندنا لا عرف تذولت مجاهد حميد
سكواس 97 يبدا غادي يسكلس اضسينس مزوارون على كاسيتي نسي مزوارون خاطر الاول ناد لي كاسيتي قلان دوك استوديو مقارن استوديو ولاد فايت مالوريزمون استوديو ياكيني روح فايت يوغال ليديسيون كاديك عندك خدم وك لا كورال نتورير في عمران وك فريد شلال يقول لنا يكاف الغيضه وك البروف دو ميوزيك نا الشيخ زوان رابح تيسيليا اكتوسنن كسكوساكي 97 امي كسكوس 98 ومشي ديسا لا كاسيتي دستام زواروث فنزايو ديك سكوس 98 ساكن ميدي فا رسيغي سام زوارو يروح على الجزائر عندي قفزه ثغوري غرفه زي مقارن لي عرف ام لانستيتو ريجيونال دو فورماسيون ميوزيكال عندها يكسدو كلام كيسقارن الى بي جويندر لوتيل لاغريابل il est prédisposé à يغني يسعى للدوانكي لغنا قميد ديلو غرفه زي اللي عرفان يقفزا ثغوري نشنا وكد السولفاج زاين يسيلين تيبورا اردونيس نشنا اكنا ديغني يدونيس سومسا ميقلا يقارب إلا كولا قيلي عرفات إلا يون كومبوزيتور ليوني نا برودكتور ليوني وميقارن سيرج فولي كي رحنا للجزائر أي تناجي دي طالون يفاد كوفريديس مالكنان يدي بلا نرقيزاكيا اللي يستيبورا دونيس نشنا عندي كفدا يسكلس تضفي لسويسين الاستوديو سونوستار أضفي ويسين وميقار أكد تناديغ أضبسي ياكي إمخالفة فضل السيغان زوارو إمي يند أجديد غورس إمي أضبسي السيغان زوارو بلس الفولكلور أضبسي ياكي ويسين يسخلط شنا غناو شنا مونديال لا دغا يسخلط الفلامينكو بالسلو كابيل يفض أضبسي ياكي نسويسين تاقارا 2000 سكواس 2000 أكيد سكواس فاركان سكواس يدي فكاد ثلاثي سكواس ني فاركان نوم بعد عندها أفنان كي نعم قران أنا زورا كي نعم قران إحوس تيثا تمورث القبايل عندي دي سوفا أضفي ويسلاتا يسميس إخولاف نتيراولا على ديسيون فيتور ميوزيك هذا الشيء ويسلاتا يرى تجبل ثمقرات مغرسنا نتيرا ولا 2003 ساكنة 2002 يروح ينقدر دقيقة تمورث فرنسا عندي سيلس أضو سينس ويسربا وما يقار سصدم الطاوني مالك يكمل مشواريس دي الشنا عند يتنافي غادي يسيني يتنافي غادي يكمل كوفري ذاك غادي يبوي إمي ذا فريد يصوابا أشكو كسكواس 2003 باردون كسكواس 2003 مي كفزا يسكلاس أضفي ومي يقار لا روز دو كابيليا إمو قرد شريع وقن إمي نفاضل سياقينيو يولا راه تاقارا أينو الجنارة
أين يجن بلوتو أين يجن ملكنا هذه حبس شنا شري سقواسن أشكو يغالد ديك سقواس 2010 يغالد الاستوديو أربان جروف غونسفيل عندها يخدموا برودكسيون كو برودكسيون افيك موسى الشريف وكذ وطاس ينظرني بقرانا عندها يقضي السكلاس. سكواس 2011 يبوغرد وميقارن مهدي زيوش ظنا زورا مقران ستنارونجا الاستوديو دبليو ام اس لي روبي لي ليل عندها يتكمل سكلسينس يتكمل لقديشينس لي شنا. يغال دوس قوسيقى غاردا يغال سو جديد سو ماينوس ثاني يغالنا باش غادي يهضر فوض السيليسا جديد 2014 مرحبا يسك Eh bien voilà, تنميتي فضيلة لكرب ولن وكنا نسين أنازور أنسين أشنا يلتكلت مراس نفكي ونتي نفقا لانفيتاسيون سريد غورنا يبدي وكنا دناوي شيري مسرين فلاس تيكولا هات بندما دي تشوشيط معنا مالكا دا غي سورف أسيني كان تنمير بلا ما نتسو يوث تمداكل تيدا دي تاكن تمزور سيت مور تاطاس غدي سلن سيت مور تاكيديلا ايت لاربي ديوث نتميارو تسولان تسوازالي ساطاس يتساروها بهذا قباسة تيريتين ويقيتنا مالك سريد سي الباريا زول زول فلاك محمد ديما زول فلاوان زولي فضيلة زول بنت كخدم زول فلان يعطيك الصحة سير في كذا قضيب سليل بنت كبرى كلي على رز كابيلي خاطر سحس اي ولو سيدي بالله الا غنضحكوا بعد في لسه كي ذاك الورا بور لا روز دو كابيلي كثير حد نحكوا هكا مي يعطيك الصحة دي زواره خاطر اتصل لي زانفورماسيون هكا كاين تفكير ولا شي سنتا كيجيو سنتي داري غير سوغ انترنت وزرار ندير دوغما كان مي صواب اللي ساعه تخدمش الخدم سلاح ذاك نقام في كذا سزال يعطيك الصحة ولا شو غادي فاهم فوالا يعطيكم الصحة زولا كوي قاعد يتحسسن ذاكي فينا دي ليون ذاكي دي فرنسا دي سمورت غارنا دي سمورت اون كابيلي دي الجزائر مرة دي كندا عندما لناك يقدر يحمل شننا غادي يعطي سلان باش نغمس الخير في الاول أزول فلاك سمح لي كمال مالك زاد باسكو مون كوليغ كمال يليكوت سي بور سا فوالا جوست ماشي ضروري مالك وقبل محسوب انك شمس تلقي ارويني انا تزورينش شنا من قرد ذاك نزور ذي المري بوكدود محسوب أطاس قمدان إذا كتوالين إيمانسن ديكس يسفك وقبل نسينين شنو إذا قنسين أمشي دي مقورم تلمست ذي توربع لو مليونس تدرتينس تدرت يدي ديالنيس خاطر كحملها محسوب دمسري غا فمشي دي كرا فمشي دي مقور فمشي دي جما ما ديش نا ما دي تصرف جاينس allez on va dire une petite carte postale de الخليفة voilà mais écoute ça خاطر on est que le fruit بوين بمكان إذا ضيف كان إمذن إذا ديسلون نهار دوميساكيا donc effectivement le parcours يخدم هكاكا ومزان كما ديلا لا ما سمعي مغور forcément يتسوي ديس plusieurs choses عطاسك شد نهار وشال عندي ديلو la culture عندها يدي تصوربا effectivement c'est important des arion effectivement نسدي كوفنان je fais des savons je veux dire
الوساقي تو سامبلومون. الور فدرتيو اسمي سات خليفه الصبح ديال العرش نثبو يوسف تسنى دينيغ au sud-est d'Alger par rapport à l'Alzaïr. C'est à peu près 60-65 km في زوزو. تقرب تمدين تمشلي عين الحمام ما قرنا عين الحمام ذاك مستقل الجزائر enfin ومن بعد وجد نهضر في اللاس فدرتي و مقرص سين الزاغي قلنا بيس نساء je dirais à peu près 1500 1600 habitants à savoir qu'il a un peu peut-être le double chiffre حقي تسمى ادنيا واحد 1500 نظن هذيلين تكون كان النظام ديال مدينه النظام اللي قام تزملت يتسمى سي اون بارتي نتدرس سي فامي يروح لنا سانستالي دي زملت سكيفي كو تدرس لو كان نجمع اكو لي فيلاجوا ناس خليفه يجيون واسر تدرس يوار باش كنا نيوم كان فوالا اون غرو تدرس واس خليفه il y a un peu de tout bien, ça ressemble un petit peu au village Izdizi. أقل ما هو سدو ذرار يتسمى ذرار pratiquement à 2-3 km في اللنا. نكني دي تدرس شفاوات كاين ماد اللي غطاق ماد كرغاد اللي غطاق نتخمس تمشتايض دوك امالك لاكول الكولاج ثم غراوين تدرس تجمع يعيث سي ان بو نوستالجيك دو او تري نوستالجيك خاطر ما زنشتني جوستومون غادي اسمو غران سي كو لو رابور على لا ميوزيك دا غني شود جوستومون اسمو غراوين Ma première participation des Navis Saders, c'était lors d'une fête de mariage. À l'âge de 13 ans, ميسير 13 سنة مع 14 سنة. هاكني ميسير 13 سنة خاطر إذا سوات اللي يتسمى التدرسي وزرينا راه بليك فورسيمون شنو. C'est vraiment un coup de. Et le mouvement تدرس le chant populaire في مغربين هتتص إذا يديبوين يبويك تفرس le courage يوكن دات شنو ومن بعد. Ah ben forcément parce qu'en fait c'est un peu l'engagement mais voyez ça donne envie خاطر سي سورتو كدي السواف اني قليل محسوبه كاين سي مغربيين نص بروباغندا دي نيفا داوين لي زارتيست اي تو فريمون قليل لي مويان تكنيك يمرني خصان اي تو اي سيتي لو هازار خاطر الا يون دي السوافني الا يون صغاريين دي مدينتي مش لي صغاري لي مات يروح اللي تي انفيتي تدار السنه دي كيوسن مغربينا ولا يدينا يزرار ميم با بليك محسوب ندينا يمكن الناس خليفه فوالا دونك ناش تخدم الزاكي الناس ذاكي كذا كيزدغ الحسن تاع بري الناس محسوب توخامي ناس ميواكي الناس يشنو باسكو اون فات لي كور نكوني من قار ديال السلام هكا كيما ديال الكور دو ميوزيك البروف دو ميوزيك جينيرالمون يديسكار لازم شنو هكا كي تروحوا عند الشيخ النظامي زاسيست فوالا دونك سيتي انكوراجون et voilà donc ça a démarré comme ça petit à petit puis تسيلين من بعد تسيلين d'autres occasions de la coulenda ملك الو ادنستافو شوت نتسديت نموش هذا هضر نمس فريدن سينا كين مازال دنو هذا اسدرتي فاضله دنسل اثقبايليت اون باد بيان سور تيزيتكنا ويا والفلاس تنسقر شياك هكا اتنهضروك يمس فريدن الا كارما ديال لاطوال تاكن تمزورتها في المواجي الا ديال ثمورت غير منزونا كي بعد نما زرا ديال لا تشيكيس دي كندا دي امريكان لا غيني اكواتوريال لا كولومبي ثمورت لا كابيلي اتاس غمداكير ا tous les fans de Malik et en particulier Lila qui est à l'écoute c'est aussi son plaisir personnel ce soir parce que تناك ايام رزقن ونكون تسلموك شريف خدام يمكن j'ai pas eu la chance de le rencontrer sinon ben voilà ce soir on écoute un grand Malek Kenan
qui fait un travail formidable. Voilà. قدام محسور في كات هذولا اللي كاينين اتصلوا بهم دوك لا دي تحسس لي سورتو لي فيدال لا دغا صابرينا سي فالونسيان جمال سورتو محمد النشاف تنصراجي 80 دي ثوله هذا اكزاكتومون دي تهدي عندي لا سيرفاس دو ريباراسيون وي اللي اون تران دو فار ان شيفمون الا زانيت لا تبدا قلت لنا ناديه يخمم البروفيل دي فيسبوك ذا غيول ودخل غير حاش السامعين ديال الملائكه فخاطر غيول هذا ما لا كي تسخسر لو كان بخون فوشني خالد دينا الحشم يا غيول خاطي انت غبنا تمور جست واسني نازل د حمايه ناديه سوا شلت نعبس داني سيمي رابو يمدوكالك في مدوكالي بيان سور سمورتي وكثيرات عليه اسن صراحه تقبيلي سلام ذات ورا ونوان ثقبايلي سلام ذات ورا ونوان ثقبايلي وقبلت نتسوع وقبل غثفان وقبلت نتسوع وقبل غثفان سلام ذات ورا ونوان ثقبايلي سلام ذات ورا ونوان ثقبايلي مثل ما تتغنيم والغسق قسني سفرا ذوال النار استينيم يسوني ديال رازكا مثل ما تتغنيم والغسق قسني سفرا ذوال النار استينيم يسوني ديال رازكا اسما يبدا يدسي السينا ويفتالي السي الخلام اسما يبدا يدسي السينا ويفتالي السي الخلام من فساكال الجدود احكم سنسدنك من فساكال الجدود احكم سنسدنك سلام ذات ورا ونوان ثقبايلي سلام ذات ورا ونوان ثقبايلي غروة وذني نفون أكون يسوي روزكا مقلثي ذوذني تواتون أمزون رعدا نسيا غروة وذني نفون أكون يسوي روزكا مقلثي ذوذني تواتون أمزون رعدا نسيا. Avec patrimoine et tradition, on perpétue la langue berbère. Radio Pluriel. Radio Pluriel. Voilà, تقبيلت عدد نوال غورس عدد نوية وال فلاس شيطو حكا يمي إدق فلاس ووال أتص نتواشولين إذا ديسلن ديال ثما إدق عدد نوال غورس فضيلة ملك يمكن سيدي غطاسي تزلاتين يعني كيمي ثيك التمزوارة كيمي كمدالا ذا كيديليون سيتي طون 2000 ياك سيرش فولي قديم دوكا النظام et je garde un souvenir énorme de vous bien sûr depuis ياك alors quand une كلمة دينيون كشتيني tu es un artiste Nordin Nazor, c'est un artiste parce que le mot artiste il fruit de l'art, un Nazor, Tazori. Donc pour moi un artiste c'est quelqu'un qui a un comportement exemplaire. Le comportement, sa façon de travailler, mais aussi la qualité de ses textes, de ses chansons, tout ça. Sinon, on peut dire chanteur tout simplement. Et au faire qu'il y ait une qaran, parce que dans tes textes, tu fais blé, qardim yurano, الفلاسنية فورمبي للغاد ديال المولود. Pourquoi كيتسميتها قوت الحاجة. Et ensuite, الدناوية والفلاس مصور فضيلة فضيلة.
نان تدرت القالوس ثلاث راب قالنا سميت مازال تفد إلا دي سيون حداد يسعى الشي يا ناغورس تمطوط زاد دي الصفة يبا سقي من كرا الغاشي الله هضرن دي جماعت ينتقد يون الناياس لمر هذا يتشهدم هذيك سا وحدة تمطوطيس الناس يكتش سلعقليك الناس أرقمتي كان أرد تشهدم أرقم ناس يروح الجماعة الناس اللي وحدة دي براغيت مطوطيس ثلاثة في ثلاثة كساس تشرع أقلين كبغيغ هذا تاغ أن الناس دي المحال الناس ذاي نزران مدن الناس ويجيزران يروح أرويدنا كنيسي رقمن ذي تجماعة تشهد ناس والدند شهدن تجمع تحكم في براغية مطوط وحداد تروح يوغت ورقازني أرثقرا وغازنا لارمية يسكسن وحداد ودا تفركي وينيس ثلاثي تدرت أجي القالوس يوث تمغارث تقرد وحدس ورث ساحد تبض التفسويث فذنا مدن لا تفنار فركي وين نسن حدا تمغارث نيا شكو ولا وورت جاها خميس أصلا تروح ساحداد تتروياس إناياس ما تبغى أميا تسوي الناس لما تخدم تينا الناس هذا مخدمة تسكوارث أريد سكويرن أخامي مسي فرا ذي الوقت نيتي بورا تسكويرن كان سي داخل أثتدر ثاكن وادان تمغارث مي تسكور تبورتي ستروح فدانا تسزلنا أرواح الدادم يمكن هذا السنة خدمتي سكوارين سي فرا ولا نثني يخدمي ثنت مشا مكل يوث يقمس سنة تسورة يوث يجا تخورس يبس أمس باطريني تمطوتيس تخصي تنتمس الناس تمطوتيس روح أو ياض تيمس أروح الداد ناس أنا أنواع غذمي أراتي قبل الناس نعم بماش قف تروح مي تبض أرث نفضات نعم نارك نوني هو سمياس تبور تفد تقوم تقرب أحد يولد تيلي الناس قربت الناس دنك الناس نعم قربت الناس نعاك دنك وريد عقير ضرع الناس زراغ ذي مقربت تكشمت الناس أشارة تخدم ضافو النكوز يا رياز الناس خدم غير مدن الخير نكدا حدد سي القالوس وريو يتاوم ينقل أثاذي الهمور يخوص أكون تسرغ لوليا أثمرو أكذا تعروس أقليلا نجر غزدود أيا تربيه تسفوس تغارث مطوط سخام الناس ورقازيس أشو يمدينا تحكايس تعاودس إفيار إذا زدينا وحدد الناس الناس تكدا والي يبوتيرقين ثم القالوس تلا يوث تدارث ثمسعدو يلسن بظن لارمي قريب إذا تخلين يروح يبوس وحداد غير محسوب مرافضنا انت دارت النية النياسن أيني ضراني ذي تزرامت ثورة ما تفهم هذا ونزنزغ تدرت أتستخدم أنا سمك الناس نلق تأسست نون مكوديض أنت قرع مسخميو من توالا مغار طاقة قاجيح نتمس أزرتن يونيا أظولي السفايا إقرمياض
مدن يقتصن أحد ذكر له يبدا تدات سي الطرف أخام في عدا هذا ديسكور تبورت سي برا يولي غار تاريش بو خامس إدمد تذلا إساغيت سادات سي الطاق هذا ونوال ندقا جاحني سي بعد وزلند سلسلاح الزين سيم كوليديس مكن ناس تيمس ثنده تلحو على رميتي وض سيخامن إمزورا تدرت لا يذكر ويني ما نافت مقحلت أذي روح أذي اللي تبوت يوفيت تسكور سيفارا هذا ومك تخلت الدرت القالوس وتبع هذا رافت الدرتي كامل ويرنا أمالك ويرنا سي اون فيريتابل تراجيدي. يعطيك الصحة محمد دايما سي بيان ما نسل داك كي سي مشاهد ساكن سيورا وديمو دو صراحة مرتين سكي بيان سي كو سي اوسي لا فاسون دو ديكلامي سي امبورطون تكي في كريم سلايين مش tu marques un silence on a c'est super franchement c'est rien تاكي ضران c'est une tragédie أتمشي تشنيض صح؟ سي بور سا خدمات جوستومون خدمة في زليت حكيت سيت جوستومون ما مانيير باش كني يوكل الناس اسلن يقادو تنسينارا خاطر ديجا سقسيت ما يحتاج يحكى كي يون يوعر محسوبه كني ديما جيني داكم كي صدارا سدارت امشي مزان يصاوب يوكلني غادي يخلو سدارتيس خاطر تعدن فلاس كسن فلاس كني قرن كسناس العناية كسناس مكانيسيس هذه سدارت صمتوتيس كسناس الزور شاهدن فلاس الزور اي دون تو سا تسمى ذاكي إلا تصار أين من قارت صار إلا ندغام عند سدار ساكس خلا يتسمى ماشي الوريجين ماشي ذا تدار ساكو يبغى الناس كسن تمطوطي سمغا ظلمن ديون كانك شهدن ديوني يسيبغان الزور يفادي كذيك شهدن يدس كذي قداني ذي الشغل كان يخدم ويظني مخلصن ومن بعد السماسكي لان تدار ساكي لان يصفوان مازال لا صار تدار ما يوض مذن عربينا هذه ولي سوال ناس بلي يتسمى استعدت ودارت تكون كان يسارهبه يتسمى كان يسارهبه خاطر اي درا مازال مالك اي درا مازال هضر عندك في ديانتاكي جهني نونو كاسكو لي جون محسوب بند الاخبار بلي داكن ثلاث خزافي تاكي يسورن كي دينيغ السماسكي l'objectif inouï de ça c'était ça c'était de raconter justement l'histoire à Guinée aussi des Zlitz كان ليبوك اسمه مصير ذي العمر إلا ويدي يحكي في المشاهد ساكن في كل ثم زوارو في السليغ سليغاس دي أرموح ندو يحيى ذي تشبايليس alors c'est juste كان يذكر كان مسلاي فلاس محمد شعباني الحون يوفى غص يوسي سمكاكني ومن بعد يسدد زخلاكي الناس هاستا ديانتني هاستنا ذونا لحد القالوس وني خلان تدارتيس وهذا محمد يحيى كما ديجا ما يهضر شفيا من الزيغ مير نسيت يصحمني قبايليس مشيت يهضر مشيت تمسلي قبايليس جو me souviens ما ساكيني Comment je ressentais le sentiment de fierté mais هضر تمسلي ساكين خاطر نتا محيا يسنم امشي يتمسلاي يسنم مشي تصوضي ويظنين مشي تتكازل سكيفيك ايميديو دار اسمي صح هذا القالوس جيتي كوريوس زرغ شو سو مزانا كان نوسواكي ها امشي جيا ذا شي خدم شو خدمن يا بارتير دو لا بيان سور نسقسا وتصفدار طاس جوسكو جوراندا روح غيوث انتي كلتا هاد شنو
ديك فرحونن يتما نبض شوطح زيك يقيم عاد شويه الوقت يبويا غيونهم دا كل سي ان امي انه يبويا فوالا كنا هو سمكان سيتي الا ما تروح تصيد ما سمكان تو فوالا الا رهباني لو يمكن اني نطلب مازال شي شو احسن مازال الاثارات اقليم كي شاب ما ربي هاتي لان الصوات مغزر غير كنيسه مازال انزع لا نزع نقارن انزع جوستومون هذه بخطر يتسمى سورتو ما سافر ليستوار دو بخارو يمس كيفك ومن بعد نوزع اكثر الى قد جو بروفيت دو سيت اوكازيون باش نسول السلام ذا مقرني داكانا خاطر اسمي بديت تنادي باش كاين غادا فغ ليستوار داكانا مامريه ولا غادي فوالا سول غاس ناس داكانا فوالا Il y a des amis qui nous écoutent, hein. C'est des cousins islam, c'est un ntslimatas flas avec toi chultis. Voilà, نصوت السلام مقارن الناس داكانا فوالا ممكن تنادي باش تزرع فريمون الا وقبل البغا يتسمى شويه انسبيرد شنو فلا سمعني الى قيا الزرع اكزاكتومون ذا شو يقدر ما يلو مش محسوبا ينايد يورف لس ديال المولود انك نادي لوفراجينس اونسيان بوين بيردير انك طاف داخل يحكي سيد داخل هذا فاكس اني نوزعت ذاك وفي دي باري وعطيت وفي افيكتيفمون ديال المولود تاع ربي الى بيان ديكيري كي قلت هذا غرض الشينيا ليستوار الى داغن مناد يشنات il a bien chanté aussi. نصوض السلام يشنات ثورة مسلين هجر وبشير يخدم الموسيقى مناد يشنات دون فاسون مانيفيك يعدى جوستومون صافي ديال ثورة كي اسمي بديغ نكاسم بضغسام كان قيم السني زرق بلي كداروها في واحد هذا القالوس اما اني قيم بلي دو ديزون باش كتبها في الناس يتسمى وفغار حتى مغيماني والسني الى قد كتبها تو سويت روجر يوساد شي ديوسان جوسكا حسب 97 يدي صروح de la mélodie يهباتي بالتكست. Eh ben mon ami, c'est pour ça qu'on doit mettre en valeur ton travail, tu le mérites amplement. Voilà. Je voulais le dire à Fadela, quelques éléments de réponse par rapport à ça. كان سينيغ يمالك بزوان اسكو تي تي انسبيري رزوان مناد تاكيف يوث يمسلين دارني اسكو يمسلين نهاجرو بشير ناضي يمسلين دان مولود كوغي دوغما الوغ يمكن اون فات يمكن يكتبوا فلاس دون فاسون نظام الشغل خاطر هاجرو بشير اسمي كتب فلاس c'est ma propre analyse. Ça roule bien déjà. Oui, c'est une référence. des textes qui رغبت 19 واحد هذا القالوس يتسمى elle a essayé de décrire يتسمى la souffrance نسمي كيتصور باش يسمي في الدرس سمحي كلام مالك peut-être c'est la vision تنطوس peut-être oui c'est ça c'est aussi ça ميتسامطو non Fadela, je suis pas d'accord. Moi personnellement moi franchement je trouve légitime ce qu'il a fait Haddad Al-Khalous parce que d'abord il y avait une société archaïque même à l'époque. Comment on peut juste sur 2-3 témoins, 2 oiseaux comme ça qui arrivent, et ben moi franchement voilà enfin j'aime bien ce qu'il a fait même si لا تراجيدي ذاكي قلنا هذه السويني وعرن الشغار خطر احداث القالوس سي سور اكي غير خطر خدم في الباطل يفو سافوار بلي كذي ليبوك اني ولاش لا جوستيس سي اون جوستيس مورال سلحوين لي ديليغي نتاع الدار الطمان واذا كسان لعنايه مقرات على ليبوك كلش لي تيموان يتسمى تخمض الحاجه مثلا نيكادي كي والان ذنوثنا ماشي هذا فلاش صافي دير ما صار سين ثلاثه
إنايان ذوي ذاك يشهدن. Oui, je suis d'accord avec toi, Amalek. Mais لو كانوا تخدمنا لو كانوا يخدمنا أدفروا نو كيتلاوين pour un simple truc. En fait وين تخدمنا لا باز خاطر التسمين باسكو يوالا لا سيتوياسيون واحد هذا القالوس يوالا لا امكانين سي يولي الشاني سيخدم يسي اون سيتوياسيون ديالنا يساع الملك يساع يتسمى يغال يتسو قدر وثرنا يزوجوك تمطوط تشبح عطاس عطاسيك السر من باش كاينين غتساعد امانه صحد احد ذاك اي دونك واكي استسمين يبغى يغض لينا داو سون يروح يبودينا يعني وكنا تشهدن بلي كحدد يبرا يتمطوطيس ذيك مين واحد جوستومون ذيك مين يسكسن تمطوطيس ونا يغال يروح يزوجي داس يدومونديت اي ولا مشي تزعرو. Alors Nadia c'est Chamanov c'est on revient toujours à la religion dans الصرط ولا الطرق نور vers les témoins voilà moi je trouve que c'est une revanche et c'est vraiment légitime ce qu'il a fait واحد هذا القاروس voilà ليجيتيم يوار باش كاين يتسمى يوار هو كاين يتسمى كاين شي كوارن يتسمى امش ما في مقرض كونت في اناليزا كي لا سيتوياسيون هكا اتخمم يسفك الحال وكنا تخمم اوسي واذا كانوا نخدم راه باسكو دي تدار فيني لن موراش لن تسلاون ونتسكر هذه الشغلاكي. Oui mais je suis d'accord avec toi. Je suis وفقك. Je suis d'accord avec toi mais imagine juste Malik وحدك كان imagine كان شي طوح ما إلا لو كان حدد القالوس وديالها تصار de cette manière-là aujourd'hui peut-être محسوب أتناوية كن ذا صادوف القانون يدار يوم من داريا مثل كانت مطوط تشبه حيلي بال أدى سنة 30 ين إفريس 3 في 3 ستنكس. Moi je pense que c'était dramatique, je suis d'accord avec toi. التصيق روح ندي سفلان إذا قرأ روح ندي سفلان mais en même temps il reste dans l'histoire grâce à lui aujourd'hui كل وين يسعن طمطوطيس نغيليس il y a quand même ce respect, il y a cette peur, il y a une justice même s'il reste encore beaucoup à faire dans ce pays mais il y a déjà ça voilà. C'est pour ça justement ça vient تاكي il a un تي سمحتايون c'est une leçon de vie يوكني الغشا الظرن بليك الزور ديريس ذا تصار ديريس دون تو سا الى كوليونا دي سينثي لساينس امذن ما الا يسام كان يسوري ضوريون الى قد تجد كمان يسا الزرف يسا الحق ديالي غادي يدير تدرس ام دناكو اما سي ليجيتيم تدرس تضرب تدي فكان الا قيا ليون هذه قدر يون دون دي بي سيفيليزي سي تو سا انا نشتكي دي ضر انا كي قلت ديال يتسمى اسيد نسمحتي جوستومون باسكو هو كاين الغاشي ادخل من الظلم بالليك ارى الساكي داغان مازال ليستريكي نسمو شو هان تو دايرين سي كوال مازال يفنتا كاكا وكاديك شمدي تو دارت باقي وهي ذاك تسمسفها من انا عرضاني شمكارسني وكان المخلفا فوالا دونك لي زيستوار كي كلها في دي سمحتي allez quelques mélodies شرب بازيلين مالك ومن بعد على لا شانسون فاضله tu gardes le fil حضرت الصوت تقبل أدى النور كان يوسف الحاجة كي قلت مشطوح كان ميس وزاليس إن ماك الخير مد سافيان تاقين حدد وقالوس سافيان تيغرمل الغافة أشوت الغافة يا جينيا سيكو إما رافضان تخفيرين تلاوين تقبيلين يكشف حنا دابري لي بارامتر نشفاها غورسون إلا قتيليان تزرخ بولان إلا قتيليان كاكيا أرثورا مازال مالوريزمون نشتاقيا دونك كان نشتاقيا كليا باسكو لي ما رافضان. Donc ils ont ce choix. Alors là, dans ma non, vous êtes Amalek. C'est pour toi. On va écouter une de tes chansons. وين السعادة بغي غاد تسوق
بغي غادي تسوق أفريد نسكن دعدا ذلا وانا ثمحو ذلا وانا ثمحو ذا وانا ثمحو جي هذا السيرما إذا ماذا قيمة أحكو إذا من السلا ولذنك أمدحكو عند ثفريدي يرقن الماء خرب تثيرا الوضع ثقلي ذا سوى النقاض ثقارا عقلي يميني ويسا ذا وحيد طفا ثاما ذكمي ذي خوصا ما يدرض ثيرقا عقلي يميني ويسا ذا وحيد طفا ثاما ذكمي ذي خوصا ما يدرض ثيرقا يقدم وين السعادة بغي غادي تسوق بغي غادي تسوق بغي غادي تسوق أريد نسكن دعادة فلا وانا ثمحو فلا وانا ثمحو فلا وانا ثمحو جي هذا السيرما يا ذم ذا قيمة أحكو يا من السلا لن كم نحكو يظلي عدم ثارقي فهمات قبل تكفو السند جاثي ثمدي ذا سكينة سارقو ماذو السنة مثارقي قبل ثني دمواضو خرصم فرس الدوني سحلو دول ذي شنو ماذو السنة مثارقي قبل ثني دمواضو خرصم فرس دوني سحلو دول ذي شنو أشحالي مثل غثاب ورتقوض ديغليق نوي غولي وثايني موت ويسا ما تستقصر عساثك صفاقو ذو ذنيني ذي دبوي تحمل امتساوث ذولي ويسيف الليل عساثك صفاقو ذو ذنيني ذي دبوي لحمة لم تسارد ذولي السيف الليل ايوي تزميلين تبحانين كما سفر ياكي كاملك de Chérif Abdelrahman. C'est aussi un clin d'œil pour notre ami Lila, qui aime beaucoup de Chérif Abdelrahman. Tiens, elle a fait, au cours de Noël elle a fait elle a traduit une de tes chansons, Lila. ماشي كان une de mes chansons, mais elle a traduit toutes les chansons. Les 11 titres, les traductions, elle a pris son temps, titre par titre. Oui, un autre cas, أنا مشي جارزن. الشغارة خطر justement, elle est très attachée à la culture نغا في قبيليس. Mais en plus, elle est romancière, donc les mots qui نقارن donc انشفاقي ما هواياك ذيني تحملات تخدم الضماناكي سكيفيك لا ترادكسيون خدمت d'une façon très raisonnable الشغار très artistique يسمى ماشي لا ترادكسيون انتغرال خدمي مسلاين سنا دي لو سونس
يوكنا داف هذاك كيدنا تفكيس انا مش ايجارزن ستادير محسوب يا تسوقيلت ماشي داين يسالم باش تسكت انا مش ينس انتيدت السلام كان ذاك نون قالين سي تاع الطيارات دي فور هذا تيجي فوالا اون va essayer de vendre un peu la mèche فيلم مقارنين لينا. Alors donc oui Fadila شوفي كان عند خدمة très beaux articles اللي استخدم مالك لا دران لا بيوغرافي ديال السيت نيس الملك سيني غعطيك الصحة في السيت نيديني كارزن فقد نشوف القضيش العالية جوستومون هذا شنو قلاق انا من تاع مع عبد اللي داموح خدمن دي سيت العالي فن يسون اتراكتيف اشكو حسب شي طوحه مالك كاين توجور سير دي كريتيك حسب كان البريس بوكنيه زوج شو تغري اوريزبا وفيها ضلع اللوب خطر زريب سورفيه ما فهمت كي راه كنيه بريس اكدفون نيت فون ديمش طاح d'accord. Bon ben c'est bien, c'est bon à savoir. كي مقاريك on va تخدموا بي دي اف avec un zoom. بغا غاشي زعما نسمعوا راني مسلاي ولا مالك il faut corriger tout ça انا مش كنهضر non mais c'est bien. Justement, la critique objective ici, c'est nous avancer, c'est qu'avec ça, nous نظر بزاف. Et ça fait plaisir justement mec de سولنا كي قال يونك دي كتبك ديالو شي فوالا فنولا تل شوز تعجبيه اما اني غير فنولا تل شوز ça serait bien بالك يتولي ذاك النيف انا غتساميليورينا et ça fait plaisir. Oui Fadila Tudrd Abdelli moi j'arrête pas de le dire il y a l'un et Nazoron des artistes. Tu sais moi je donne beaucoup d'importance au mot artiste. Ils se produisent pas de la scène parisienne ou ailleurs et c'est des monstres de la musique aujourd'hui. Il a Malik qui est là, qui est avec nous, il a Abdelli, il a Malik Blili, il a Yalas, شفوتها في اسمه وناقي يالاس ملك بليلي il a Abdelli, il y a des Touazi, des Khalifa Natadi, Hassan Ajroud, il y a vraiment des artistes, ils font un travail formidable. Malheureusement, nos pseudo-producteurs, حملنا les Esquimaux, وديك اللي تفاهم نبدو مش حافظ قريت voilà. قدامو حد النوع فواليش لا بارتيكولاريتي كي نشكفيو الملك كنا ناين ولا كو شوي خدم نتسيد دغوا نمشي سيقار الكرون سوسيولوج نا امازيغ ابن خلدون وينيك صغار الناس مكفيان ديال كل بوجي ان ياك اون بو اتر يونيفرسال اون ريستون سوا ميم لاني سي فران الملك يتوسن دي الدنيا مرة مي قيمة كاين إلا ذا قبايليني أنا في خليفة ذا قبايليني ميشليا يدي تصور بندي تاع الدارت ذي العوايد تاع الدارت تربى سيدي يماس فافاس يعيش ذي تاع الدارت تو. ألو مالك ولا على فضيلة أدنو غير تيجي سني تقبايليت مارس لغا مالك يبيض ربي أمزونا كان يسدوق سيكي دون قيس نور لو رابورني إذا تسوفر لونيسكو توتساياكي كراك نيس قواسن أن داد مسلاين أفام كتم تساتن توتلاين يار تشيوين سدان أولا توتلاين تقبايليت أيغار مايلا إذا قد تنهدر سواطاس مينيموم 1 مليون قمدانا على تيتمسلاين إي أونكور دروس Mais là, on doit lui produire du cinéma, de la littérature, de la chanson, du théâtre. Il a dit chouden artudert tout il a adnero adnurer adnchno il voit qu'il tout est-ce que par hasard, tu n'as pas lu ce rapport quelque part et donc tu gardes toi tu vois شولين وتمسلي انترست قبيلي تاطاس ودله انتر داك السلم داخل تو شولتي وراونسن et là tu tires la sonnette d'alarme.
c'est bien ça يسمى تا ciblé les points essentiels et كدنيا ماشي كان الشغل كاع ماشي كانت تيماسيني كاعنا تيماسيني دي باباسن سي لي بارون سي انو محسوب دو ترانسميتر يسمى تمسليتنا ادارينا اليونسكو تخدم لي ستاتيستيكينس كل سمانه تنسى يوز تو ثلاث ديال تونس كل سمانه تنسى يوز تو ثلاث سي غراف سي دراماتيك تسمى صغير تاكي ثلاثين في تونس كان كاع خطر يمذانا تبدل لنا مكان طاس لي فاكتور كي بوس اسكو لا لونغ تغابا كي في تونس Je que ça gozen, ce qui m'a beaucoup choqué, c'est que tu vas lire par exemple Asmid al-Haqar de France ou faire d'atas القبائل ذاك يلولن متمثلين تقبائل سنسن اشوغار خاطر مولا نسن يتسمى وفند يتسمى تساوي ils ont tenu à ce que الداريان سنه ادمثلين تقبائليس المدنسن تقبيليس كيف اسمي لي غادي ثمورتنا زعما ديال الجزائر روحها وساعده بدل غا كي شوطه بمكان ديال الجزائر ساعده واحده ابرا بنيني 4 سنين ديال الجي اتصل قبيل ديني تيد كان ديال الجزائر مي حتى تقبيليس اكزاكتومون ما كتنسلف لين نكون سوره شي عندك صعب ثلوف سي كو لي جينيراسيون كثوري دي لا جينيراسيون ديال سان كاروس داريان سن واحد طاقه ديك السنه تمثلينا راه تقبيليس راه يتسمى سي ان كونستا امير كي نقارن ما سوالا ما الا الداريان سن تمثلينا تقبيليس صافي ولا الداريان سن كيف تمثلينا راه دونك ما الا الخضني يجزم ومن بعد شي دقيقه من بعد اكيد ساكدا شيت 3 ans jour pour jour ثلاثي سكواسني قاعدان دونك نمسلاك داف محسوف تمثال تاقي سيتي ميم اونتو تيديني ذي تيزي وزو ذي ثمانا تمورث القبايل ماشي ذي وهران ماشي ذي فرنسا ماشي تيزي وزو يثمانا تمورث القبايل كرنت تواشولين تيزي وزو خدمت يوث تمسبانيث une pétition, une marche يوكن وقرنا رواون سنت مازيغث اشكو et on les a embrouillés محسوب زمرنا راد المدن التصتوتلين التصبوالي جوزن مام ولا ذا سقامو ني انت موزغا c'est-à-dire le haut commissariat à la Mazirati et elle a pas bougé d'un iota et ça c'est vraiment dramatique, c'est grave. ضرب محمد ما ساعه المنظمه كيف لا سموثنا نكشفها مزير ما غد ما ندو كيما دور دابا على ليبوك مزير دي سيزي وزون شفير غير الغاشي هضر مستعرف تمثلين مستعرف ماشي قبايليس يفو دير باللي يتسمى قبايليس سفليت l'opposition يتسمى دون لا كلونديستينيتي تو الغاشي خدمن بوكو ديفور ولكن يمذن تمثلين سؤال في زوج تصل بالغاشي تمثلين في قبالي نورمالمون بلا الحياه بلا سكفره ما من النظام ذا شو يتسمى الى قيون هذه لي فريمون هذه ليون المنداب شو غير خطر يتسمى لو كان انغلق لنا نزرع خطر ثموثنا سوالي شحال يجيني السنين يجيني سوالي لا كل ذا شي دي السفور نزرع بلي كلش اون بوليتيك كولتور هذه لا كل ايس المدني وقشيش يقارن يتسمى لا كولتورين صح خدمنا او كونترار دي سموثنا نكوني لو سيستيم اللي كافي وكنا دي عرض لك خطا ما تبغى تنظم بوبل كساس لا كولتورين دونك ما تكسبي بالسي ومزان صنغيط دونك الساقي سي بور سا باغ اكزومبل سوره الستة تصل بزار دي فنان القبائل اعجبنك اما اني بالك سانا راه كي قارن لي بون كونديسيون وكنا تخدم دي تورنات شنو كنبغاني تو مي تو سا سي ليي خاطر شحال يجي لو سيستيم دي سموث غير طاب لي لا تيليفزيون ساعده دلا الشضاح لا راديو ساعده دلا الشضاح البوس باش كاين تو بري وكاين الغاشين اسنكسن اذلس هذه فيدي المخنفن اتسرنا لنا الشضح لينا شحال
إنيد قسميتش في قلنا في ميشلين اشتقنا لين بيبليوتيك دان كوا كاجي دو جور لوندمان لين لي بار وين غافين مي تو سا بور دير بليك امذان كساس لا كولتور كساس سيفلس كاس لي كونديسيون وكني غادي يشرح هذه زهو سجط ومن بعد هذه نغيماني سيمانيس. Amal, moi, voilà, moi, bien vrai, je suis d'accord avec toi. Aïnid Mahsouf Woufqok. Maintenant, qui bouille d'arbi Tizrit Staqbaïdit, la chanson kabyle. Moi, je suis contre la question médiocre, bête de certains journalistes ou collègues, animateurs, Amadé la télé, Amadé la radio qui la posent. Et moi, je leur dis, vous êtes vraiment bêtes et manque d'inspiration, tout simplement. Surtout cette question, ça, c'est des journalistes, des animateurs qui n'ont rien à dire. C'est vraiment bête, médiocre. Je sais qu'il y a certains qui sont à l'écoute parce que la chanson kabyle n'a pas bougé d'un iota. Elle est toujours là. Elle est toujours belle, comme on l'aime. Moi, j'incrimine pas la chanson kabyle parce que elle n'a pas bougé. Elle est là. C'est l'artiste. L'artiste, il n'a pas d'inspiration. Il puise dans le répertoire de nos anciens. Il تيغمد قويني جاني يقدمن يتعود ستيت زلاتين لأنا قاعد يستعودن شبحنت وتخدم وكنا هذه خدمتين زوج dans le commerce, mais bien pour rendre hommage à cet artiste. Mais bon, c'est-à-dire les jeunes qui يتعودن, c'est un massacre. Ils sont en train de charcuter le répertoire kabyle. Mais il y a aussi un phénomène, le nerf de la guerre, c'est l'argent. Le patron, l'industriel kabyle, il n'a pas cette culture d'aider, d'investir sur une pièce de théâtre, un album, un label, un chanteur مسكينة des cœurs. لا تسفر سيدي 60 مليون سفر هذا سيدي ثلاثة ونص شرو تنتيزنز on n'a pas un label, on n'a pas des patrons et tout ça on n'est pas encore prêt, voilà. محمد دايما زرار لو كان كدينا داير لو كانت ما فرح ذا السيتات ولا لي زارتيكل دو باريس خدمه زكس دي حسب دي سكاسات مزوارو في خدمه ارساكين وفد الغار وزن قارغ دا شاك فوا نكوني اون مونك دو امكانيات دو يتسمى دو دانفيستيسور ولاش الغاشي كفغان وطون هاد السيولة الغاشي هذا زلنا كنت خدم من هذا رحنا نخدم من الكوميرس يفيزا تخدم من شي با موا الباتيمون اين فغان مي با لا اتشتاق ذاك دي السيوليونا كاينين فوالا فان بغا خدم غايا شنو ما تعرض يسفران هو هنا يخدم لي فيلم يفا وبغينا راه الغاشي ديال دون لا كولتور ذا شو نصحيت اكن ما الا ولاش انفستيسمون با فورسيمون لو ريزولتا الفنان اللي يتسزل يمانيس وحدس زين كيفران سورفي كان مالك زين كيفران جوستومون مي تشوفوا الالبوم مين كان زوالو مي تبشروا دوك لازم هادني نكاكيا وكذ لونسيان ايديسيون ني قبل كاديك نيغتي سقلين فينا استوديو ولاد فايد ومن بعد تروح فايد ومن بعد تزال الضفيرتي باش داوي لا كاسيت يانيك سيتي ان باركور دو كومباتون وليت تكونساكري في البرودوي نيك عليك تزلا. C'est terrible. Je passais mes jours. En fait, tout simplement, l'album, par exemple, Mzouaro, خدم ثوغاش ومن بعد روح على ستوديو نكي دي بوني ميوزيسيان لي ميوزيسيان يخلصوا لي ديبلاسمون نسن ومن بعد نكي رحنا لا ميزون دو لاباريس باش كنخدم لي جورناليست هو كنا تخدم لي زارتيكل في الليل لي رونديفو موس ما ديبلاس هذا داود موس ديبلاس هذا تسوي راه لي زيدي ترى تروح تغرس ديك الشيني ايزلن et tout ça au bout d'un moment يتسمى مثلا كان في بالضبط صافي فدنا تزل
من بعد tu peux pas tenir ابار يمكن اذا عندنا البومينو وزما غا هضره فلاس يمكن زما غا سكريونا دي هضر فلاس مي زما غا هضره في ماني وكين يون غازي هضر دا في مانيش دا شدني دا في مانيش mais après dans tout ça Ouais. après dans tout ça Gwenchtegi Ukudena, donc le patron le label la distribution le tourneur les spectacles. Après moi je vous mets tous dans le même sac. Vous êtes un peu responsable de ça. Pourquoi? Je m'explique après, on va passer à l'autre chanson. ديال ثمورث عندها لا زوري عندي لا ربيضة مزيان ياك ولاش ثمورث ولاش une association d'artistes une centaine 200 300 50 100 de très bons artistes سلالن تيدو كريوين عندها الهانسي زرفان نسن. Cette association elle aura pour but de promouvoir les artistes d'art et woodmen, de défendre les Darwansen, sûrement avoir des conseillers juridiques, des avocats, il va y avoir des chargés de presse, il y a pas mal de choses. Je lance un appel ce soir à tous les artistes qui se reconnaissent dans ce beau travail de se constituer en association pour défendre vos droits. Vous allez être considérés comme étant des intermittents de spectacle. C'est tout. L'association, ça fait des années et des années. Mais il faut bouger. Il faut bouger. في الحاجة إلا قد ونزمر تنسى إلا قد تدنيا موقل أتولد par exemple يفنان نتمورا نظن أتولد كمشيت كولابورين بويا رسنا مشيت يتسمع وانا سوالا موقل لا كولابوراسيون غارنا نكوني كومون كيلي ديجا يدينيغ تسمى قرادا كيجيني فنانا طاقة جينيرالمون مادنا قردي ونسان باجاج كولتورال فنحسب تو سويت باللي كزمرات نتفهم زيدس باري فاسيلمون زمرات تخمم كيلكو شوز دو مانيفيك. أكيد لو كان شي طوح le chanteur et le public نسن يتصوربا. Oui, forcément. Et c'est un bon consommateur. mais طاقة لان يفنانين يتسمى ماشي الفن فورسيمون تيدي بونا داخل الدومين هكا يبغى يوغال ستار يبغى يوغال دي فيت في دي لا تيلي تو لورغوي تو لان شرا اتوهم ما في القاع الحنه ديالنا سي دو كو تو دي فوالا شاك كولابور يتسمى يونر الشرق وهذا الغرب. اباري لاسوسياسيون سمحي لي ليستوار ديال لاسوسياسيون صافي دي زاني قلت سلا même des associations qui n'ont pas réussi à fédérer beaucoup d'artistes et parce que il a des gens là Amérique les années 80 il y avait une belle association, il y avait des musicologues, il y avait des références. Moi j'ai encore le cadre. J'ai encore la photo de tous ces artistes, Yedder, Farhat. Il y avait toute la crème de la chanson kabyle. Je n'en doute pas. Je sais que ça a tous les ingrédients. Quelque chose de vraiment d'intéressant. Et يمكن إذا شي سيوني فدن اسمي le projet نياليون يخدم نبدا في 99 تصرحوا هكا قاد قيمة شهرين دوغالغ أنا كنخدم بوندون 15-20 جور ديال الاستوديو 3 سنين الخدمه ديال الاستوديو من بعد الالبوم ندي في غاره لا روز دو كابيلي وي خاطر نانيد لاقني موين فينونسي وكنا نخدم تورني اي تو نفا ديما نبلوكي الالبوم ني يحبس وفي ديما نودي باري لا شنو غاكي شنو خدمه جوستومون كبي ار تي في خدمه وكذا شريف فنان. Je me souviens, je suis venu vous chercher sur les monts de Lyonnais à l'époque. D'ailleurs, ça m'a énormément touché le fait que ça me déplaçait dans le studio et ça m'a fait dans quelles conditions on خدم. Je me dis voilà, c'est un journaliste qui se respecte, qui respecte son travail, avait روح sur le terrain دي واليا ويتراجع هذاك خميس ناضي القهوه انا من ما سيدي يعوض نو بغى غتزرع الحاجه تولي غتروح. C'était terrible, des conditions très difficiles. يعني ورنميوسن ورسالو غادي يسمى لنا كيجي محسوب باش كاينين نستمو سنينا au contraire c'était super. Le fait est que
يتممد من الغاكية محسوب ان جورناليست ان ارتيست يسمى يخدم الخدمين اسف كان يسمي وذم بروفيسيونيل يخدم بروفيسيونيلمون du coup nous ça nous voilà ça fait plaisir ça donne moi je pense à Kamel à Malik je pense il y a beaucoup d'amis qui écoutent cette émission hein, de vraiment des amis avec des nerdim du code de très très bons artistes d'Adra Malik d'Adra Yalas qui est en Allemagne d'Adra Abdelli qui est en Belgique Hassan Ajroud Khalifa Natali Sherif Hamani ils sont vraiment ils écoutent cette émission y compris Hamid Mjahd lui c'est notre maestro voilà mais il doit être en Kabylie en ce moment qui est un ami qui écoute des fois il se décousonne à des cas mais il reste un très très bon ami d'ailleurs il te passe un grand bonjour et un petit mot sur la chanson de film on y reviendra tout donc je dis à tous ces gens là chiche, allez-y, on est là pour vous aider, on est là pour communiquer, mais créer cette association, ça nous ferait plaisir, parce que tous ces pseudo-producteurs, ces organisateurs de spectacles qui font un travail bidon, quand je vois ces affiches, on dirait que on vend des merguez, et elles sont pas belles, pleines de couleurs, n'importe quoi, c'est du boui-boui, moi j'ai envie de vomir de voir ce travail, donc allez-y, créez cette association, on est là pour vous aider, nous on est des admirateurs du verbe, du bon travail. Voilà. Je l'espère franchement الساقي justement مي حبسان كيني parce que à un moment donné بضغ ليغ دي باري كوني فادني و je me suis dit تولي un peu partout solide en plus la nouvelle vague نشرح avec des numéros ساد شو faire c'est une question وغرا دنوال احمد النشاف اذا كنتي دي سوترن الدنوال غورك نموش امسفلنا ذا يوندينا فضل تظل لا شونسونيه عندنا وتصغرا قلي صورة توالي زاتي الجرنان لو بروغري دو ليون جوستومون الجرنان دي شكرا مليح مالك كنان لا دغاو فيغ يوث لا فراز دينا تعجبني مليح عندي سينا سيرج فولي le compositeur c'est un grand musicien il a été même en Russie pour étudier la musique voilà اشكر مليح مالك الناس الى ان بوتونسيال كرياتيف تري فور اش هذا نص نيف بونش تاكي ما يلي ونا غران ميوزيسيان ما كيستعرف سوق شيشاكيا لازم ردينا هكا مالوريزمون بور دي ريزون ايكونوميك الالبوم ديفيران سي تحسفها مليح هذا مو تحسفها اي وي الو ادنس الايتزري تاكي ملي نمسري داف تقبايليت ومن بعد لا انت كندك il y a une chanson qu'on a écoutée قدم وين سعدنا hélas elle est تاكي المليان سكسي في مرتوريك دينا غير هذا اما tout à l'heure افضل عاد شويه هذا دنس القفاه تسدلي تاكي هكا تريك خاطر انا مالك دير خاطرك هي ملايين عندك مفاغ أكيدة تتقلبا ملايين عندك مفاغ أكيدة تتقلبا نتمك تيدة زيك اليوم كل ما نسلي المثول أنا نثيب تندافي لي لهنا يكسيت الدكول السادين البطل فتيهم بايدي تسقن فحول السادين البطل فتيهم بايدي تسقن فحول مليل عندك مفاغة أثيرة تتقلبا مليل عندك مفاغة أثيرة تتقلبا توصل الحير قريب بردانة تقلبا عندي بضغي دور أرثنا استقسايا ورفيق وادي من النبريدة رغاغة فدوغي بردن عرق ندي الموخي وحسلا مليل عندك مفاغة أثيرة تتقلبا مليل عندك مفاغة أثيرة تتقلبا ثقمة تستنك ذي المحال وتتصوض مغلبغي
يتسرى من تكلمي تحضرت في الجامية ثورة تقوني تسمي تبدل تبضم ويصب ويولي ثورة تقوني تسمي تبدل تبضم ويصب ويولي مليح عندك مثار أتاك ما تتقلبا مليح عندك مثار أتاك ما تتقلبا دمو قلت انك تتسيد بريديس اسكود يتسيل الباطل ثوذر ذي يرزق يسميس يبس المران الدوك اللدنا الريل هنا مكانيس يبس المران الدوك اللدنا الريل هنا مكانيس مليح انا هنا مليح انا هنا Voilà, ملي يقبل على عرس أتص إلى دي سوثرن يمكن هذا سنتي دهدو هذا سنيني تاني هذي المندنون ثلاث دليلة سيفي تخل إلى ديسلن من يختن مرثم دليلات لا دليل نظن سيليون هذا كنت دي سخور بي تيزي تيجازنا تص بلا ما تشركاينوش لكدو الكازيس ناديا سي شامونيف وريدا سيلباري Il est Kamel Boussabas, c'est la Vendée. Dida, Silperi, il est en train de danser. C'est formidable. Yassine Galion, Nour, Rachid, Ahmed Nishef, Ahmed Nagli. Notre ami Tna. Mahna Tigrini également. Tsilematas Flassen. Sabrina Douala. C'est un bonjour, Tmourt Nalzaïr. اسميس ليليا ناصيري أتيري ديال خاطرس لا فاضلة بربر نتسات دي لاباس كابيلي اسبوار بربر تروبيك اف ام تنوير ثما تفرخ براماتور يوك إمدوكال إلان ديال ثما سون زوبلي بيان سور نايمة إذا ديسلن داكي دي سان بريست فوالا يا Surfti Matsur Canada, il y a Farid, il y a Brahim, il y a Ravah, c'est Belgique, nos amis les frites, les moules, voilà, ils aiment, les Belges ils aiment beaucoup les frites, même le 24 au soir les frites, voilà. C'est une oui, donc Fadela, avant de parler de cette chanson, s'il te plaît. Juste un témoignage important. Bon. Oui, alors juste, on avait écouté une chanson, elle était très très belle aussi. Iqdem. ما تشفيضي لو تيتر يقدم تسوق وين نساعدها وين نساعدها voilà cette chanson alors non seulement j'aime beaucoup j'affectionne beaucoup cette chanson parce que elle nous rappelle bien sûr des choses, des moments, des périodes ô combien nostalgiques. Alors كان أملك باشا أي باحن هنيد et oui Everden Toujma, la nostalgie, on peut pas oublier comme ça des moments c'est impossible, c'est tout à fait. نشد اسمها الساقيسيغ اللي بيتسيلي ازكى سوا الساقاديلي دونك فورسيمون كل شيء شو دي انسان اوني تروب اتاشي روين ينساعدها سي فوالا ونزمر راه نولز كان بلا الساقيه سي انديسبونسابل دونك جوستومون donc tu regardes de temps en temps le rétroviseur quoi. Ah, il le faut, c'est indispensable. Tu gardes de bons souvenirs de cette période, le lycée. Je vais pas aller dans les détails, quoi, mais c'est.
Ah mais c'est, je dirais même, je suis très nostalgique de l'enfance parce que je pense que chez l'année on partage quoi l'enfance بمذان خاص كسوا خصوص كسوا يتسمى لا فالورينس تسمى زوين يساعدوا مذان دو سكي لا بارطاجيو كذويغنين لي مومون كي اون ماركي سا في فمزينس اي تو نشتاقيك يتسمى voilà c'est des moments importants dans ma vie et voilà donc مسني دمكتب forcément ça voilà ça fait c'est beaucoup mieux les années, ça date de l'école, de cette date, et à ce moment tu dois garder de bons souvenirs. Tu as dû envoyer quelques lettres comme ça à droite à gauche, non? Bah forcément. C'est vrai que Fadela me pousse à dire des choses. C'est Malik qui l'a touché un peu. L'un des pourcents on a de la Qudana Zemmour. Oui, c'est ça de chigan. Tu vois. Ah, mais c'est bon. Justement, il met de darda Zemmour. Justement, il donne de darda رحنا de la Qudana Zemmour. Et justement, les moments إنعام الخير, les moments إني les moments اللي نصروحا كني أدنى القضاء الزمور خاطر نصروحو شفواتينو نصروحو فامياك أنا وين الماكلة أنا غنروح لا جورني كنت نساعدي الخلا إبا لي مومون ني بور موا ذو ذاك يسحملن جوستومون الخلا خاطر سيتي دي مومون انوبليابل يمكن دي فوا جيسكي سداو تزمور باش يروحوا لي فوازان لنا كوتي جو تو دي لا فيريتي. Ah mais c'est magnifique. خاطر في كل لا كوينسيدونس من الحال ما ديالو الحال شو تحكيني او ميم طون هذه لينا كل الخلايا كتفضل ماشي يعمر الجهينه وذا هنا تصد الشنون ذا قات ورا لعب وراش تو سورتو سي لا وين مالك شنون اركزنو شنون ماش ميم نو اركزن بيان ايفيدامون هذا الشواق على باز نشنن قبيلات ذا الشواق اللي تغزيرفي ناك نكر واحد صار صدق شوال تغربا او سامبول تخدم نفس سكوند باش تشكى طفرات هذا زار كان قشوال تني ادني صاحبته سنين مزيمي بو سير ولدي باش تشكى طفرات سوف ها Non, donc c'est une belle période, effectivement. Merci, merci, Malik. Je vais apporter mon témoignage de moi. كي يشفي لي تلميذات ديال لافاك يعني مازال ماشي تسمغار تقشيش تنسداويت كوا Alors juste alors Ahmed Nali c'est Djiman Sarij alors sa question elle est toute simple انك اي جدي سعدي ما ديماش اي جدي سعدي c'est un cousin il est de ma famille سعدي نتسا ديالين لو بال يشنا ديال لا فامينا خاطر سعدي بدا شنا vers les années 82 83 et نتسا يكر ديال الجزائر ماشي اللي تدار في ديكار السنة سيكل تمزوارو كويس السنة اسمي دسوفغاك داين يفضل الالبوم ينو مزوارو نملالد يتمازيخو جي با يو لوكازيون باش افهمليدا ومن بعد يسكر الحال سكر في ونيت نملالد نهضر يمسلاني مزوارة سيتي با ما وايش enfin voilà donc نميز قدا كي نقارن نميوفد الا وطاسي فين نتفهم خاطر نسى سعدي نصوض السلام قسمي بزغر ساكينيا يخدم دي شوز دي بيل شوز كي نقارن توجور افيك لو كوتي ارتستيك نس يبدا ذا مشطوح مازال يشنو et voilà يساعد فامي eh ben voilà نتسلم في اللاس voilà merci de كنا أحمد نالي nous avoir voilà donc فضيلة السرفية ولا شغل فدا محد أدى نور كان بس كم
بيسك مالك يبدر في تمثلتي يسميس مي يعاود يبدل يسميس يسمي مانيس كنان سي بارابور وقيلا انغير بربر هكا مالك تو تافي الا هكا خاطر كيما ناكا يخدم يحور رومان جوستومون اذا سمعتني سي يزمزم جوستومون سي ان بو سي ان سيمبوليك بارابور ا تو سا بور دير بليك الا كان enfin voilà الا كان انا نخدم شوطح كي نقارن غادي ميدون دار حداد القالو سي ميدون دار تما يرانا الا قي ساقش تاقيا مليا جو بارلي ان بتي بو دي فالور انسان دو نوفا ديال لا سوسيتي نا لان توالي سورا لو ديكالاج خاطر زي تيقولني تسمي دروح غار داكي جو مسيو انستالي داكي دي فرنسا قيما كيريس كواسنو غالا دي جو فيغ اطاس الحوايج يبدلن مي فريمون يبدل اطاس يبدلن دونك لي فالور كينيا بنفتكرين ساده يروج ديسموس مي الا روح انت لي فالور كين ساده شو دي قيمن مي فريمون دونك ça je t'ai dit c'est un peu une façon de dire bah la تنادير لهنا تنادير في ما تنادير parce qu'on se cherche on cherche les valeurs à gain je pense sincèrement profondément باللي ذاينين ساده يروج بالك تصتمرك تولين الجزائر نرسال البتروليتو مي فريمون القبايل ذاكي ساند بترول دابرني كان الصحراء دبنا يا حبيبي تموت القبايل وي مي ما زدني هذا صرانتو يكمني اتلفو لي فالور كيف نهضر جوستومون ما الا نسحبوا غير فلاس تيوا كينو تروحوا نتاعنا نا دو موان ما استديو صاد غادات سيدنا ريوا كينو يوكينو هاد قيمه لي فالور دو توت ليي تقبايلي سني فاد نهضر جوستومون لا ترانسميسيون يسمي نهضر في لا ترانسميسيون دو لا لونغ elle est importante parce que ذي الكوبلي مزوارو عندها تهضر يمولان ميثون ما تغنين تقول غير قازني السفره فدير اللوفان ذي دو حماني كوم يسلي زلاني قبايلي سيتو السفراني صلاس اون تراس ديال المخيس انشتاقيه كل ترانسميسيون اجي كندير المخيس ولا وظيفه هذا سكشمن tout à fait بحد هذيك دابني تو سامبلومون انشتاقي لا اون بعد لو دوزيام كوبلي عندها تهضر في الغربه غروه سويذني نفون اكون يزويرو زكا يتسمى ما الا يبضيون ارواح اللي جاد ويجارا الى با ترونسمي لي فالور يمسوك تمسلايتين سوا الراويس دونك الى كوبي الكوردون يجزم الخير نكون الا قاني لي الخير جوستومون راه يشدن غير لي زونسيتر الجدود عدان ذوي دي تدون ما الا نكون اون كوبل الكوردون Alors Malek قبل كان oui je sais juste 30 secondes كمل ذاك مجات كمل il y a un quiz il a قرات الصول notre ami Adli nous a envoyé 3 de ses derniers albums à faire gagner. Ce soir, on va faire gagner un album. J'espère aussi Malik Malad Soufa, il va vous faire gagner un ou deux CDNS. Et le quiz de ce soir, c'est juste 30 secondes. Écoutez. Alors, vous allez envoyer vos réponses au groupe Abharit Mouth, donc l'administratrice Atsadagir Fadela. Nora nos pages, vous nous envoyez des réponses et puis le gagnant, la gagnante Adaontine Chiga, avec grand plaisir. Juste quelques secondes, Aïdinim le nom de cette dame, grande dame. Voilà, c'est parti. شوي
bien voilà, juste un tout petit peu. Alors vous nous donnez le nom de cette grande dame et bien sûr vous repartez avec le CD d'Abdeline Slim Flas. Voilà, voilà. Alors vous avez une idée mes amis Non, je vais pas vous... À peu près. À peu près. À peu près كان. مشينا. ولا شو غادي. اللغة العربية دا واحد allez. لينا نخمم. دونك ني غاش نكوني فسوسايا كي فسوساني 2000 مالوريزمون نغا معتوب كوني مي خنا معتوب نايا شنا ذاين تهضر في البوبليك نتمورت ملي غادي تمورت دونك نايا نغا معتوب ذاين شنا يفوق شنا يحفز ذاين سي بون سي فيني ساكن شريس كواس من بعد لون فان دون فاغ اون بليس لي جون يرسن مال كنان الحاكم تيداف فغند سين لي توب لو توب الحاكم تيداف عندي سيقار غوشاق كم لو توب كنان عندي سيقار مليه فغند شفي راسنا كي سين ديو فرارن دونك نفرح دونك سي كوم سي ثوغالا شويه فروح مازال شنا تقبايليت مازال نخدم لا كولتور مازال نكملها بزاف مالوريزمون يغلي الحزن 2001 2003 Oui, Hakim Siddaf, c'était un talent à l'état pur. Et maintenant, oui, Malik يطف ذي قبيلي يطف دي شنا et il est là encore à nous éclairer, à nous faire plaisir, mais ça se fera على كل حال c'est sa conviction il y aura l'imam tout simplement voilà c'est la chanson il y aura voilà donc elle disait mon ami Nadia Sechamanover tout à l'heure c'est même dramatique ce qui nous choque aujourd'hui c'est se passer en Kabylie il faut faire attention à son avenir religieux parce que là ça a pris des proportions vraiment graves ça pullule dans les cités universitaires dans les rues et des Tulda de l'Okweltura aujourd'hui à ce nom des Fallujahs là on doit faire attention vraiment et tout dans le Hakim Tiddaf je suis vraiment désolé mais l'awalani دموح vraiment il a eu ouais mais l'awani ولا جوج دي قيمن pour moi. Et sera كل يوم les croyances c'est personnel كل يوم من سوين يبغى يتسمن le plus important دي سموسنا إلا قضي justement القدر le respect de chacun خاطر الساقي واعر دي سموسنا يشرق مثلا par exemple ونسمنا راه يوعر ذا في مكان نسن ils sont même voilà ils sont agressés ils sont voilà donc il a vraiment le tolérance سمحية محمد juste je vais aller jusque sur خاطر il y a eu plein d'événements qui ont secoué quand même Samouf et ça fait des années qu'il نزرع باللي le pourrissement ياك نزرع ذاك تسوى il y a eu كي نقارن une volonté يوكلني البوبل نغادر صروح نديرو تارينس ناك داول نزوار ديس بلو لو بوبل استكثر لا كولتور ناس بلو هذه تسوغال دولاش نغادي il verse dans il vire le radicalisme alors le radicalisme ما قد انه الفاره pour rien c'est pas gratuit juste un petit mot il vient de me confirmer Ahmed انك يغير الشيخ الجماعه دارت خير voilà donc je me suis pas trompé Amérique la conviction Guiwoun محسوف دينا جد نفاري مولا non je l'aime je le respecte malade نسمسي ونكونيسي مازيغن ثيلي la liberté la laïcité le respect on milite pour ça Malik on milite matin midi soir je suis entièrement d'accord avec toi mais la seule chose à laquelle je n'adhère pas
je n'épouse pas certaines idéologies arabo-ba'thistes et des c'est Fallujah, etc. انوا كتشيني ينسد وسيض يوكن هذا تكسطق ندورتني القبايل يداوض حرم alors il faudra elle cache bien les formes de nos femmes Amendili il cache bien la tête de nos femmes alors pourquoi on va utiliser la civilisation non, je suis pas d'accord. Je peux faire la prière avec un costume comme un beau gosse, bien rasé, costume 3 pièces, là sur le rocher, sur la plage. Oui, pourquoi tu vas m'obliger à porter un qamis kinkini? نكرد ثودرين نفاد pratiquement dans chaque village il y a une mosquée الغاشية تروحون mais sans histoire il n'y a pas de ben oui c'est ça qu'on veut c'est ça qu'on veut c'est personnel يرلع بذوك وين سيدي خلقن الغاشية نغنو اللي ديش من الكوانش تاقيني mais راح تولد les universités mais je sais mais déjà Amzal Kamala Mohandag machid Amzal j'étais là-bas j'étais à 30 mètres Amzal Kamala Farhma machid المثار بيجموت أمالك j'étais إلا قام Mohandag ما تهضر بزاف أتهضر بزاف il te parle de Samis des années plus tard de voir comment il parle de son fils أتجرح ثاثي Malik, j'étais à 30 mètres. Comment il a perdu son fils, c'est terrible. Malik, j'étais à 30 mètres. 30 mètres. Et là, c'était au réfectoire, au pavillon vers Amara Rachid, le dernier pavillon à la cité universitaire à Benaknoun. Moi, j'étais au pavillon Piaousser, Minsda, ça a explosé au réfectoire. Où les TFC en renfort, mais c'était trop tard, ils étaient une soixantaine. Du coup, le réfectoire, il a rien fait de mal. Il était en train de jouer à la belote, il discutait entre amis. Allahu Akbar, attends, mais moi j'étais à 30 mètres en 83, mon ami. Voilà, mais bon, moi je respecte. Les chasseurs de lumière. Hamla, Tazaliti Dnoufa, Remoulano, Hamla, Sadat. Aujourd'hui, Sadat, ils sont discriminés. Akharan de la Haram d'Adrem Sadat. Akharan, voilà. أكيني الشغل كان يتمس سي اون بعد سي كاين قارن سي لابا كي كاش لا فوري فهمت يتسمى سي ان سوجي تالمون فاست نزمر ندنو فلاس ماشي 4 سوايع نزمر نهضر فلاس دي يعاونيني يعاونيني إلا كان الدنسلان داكم سي با ميو مازالو نفو كلام سليف فوك تروح خاطر من ورد شوالي كنت فكر juste pour dire باللي ça ne date pas d'aujourd'hui ça a commencé c'est la culture نكوني بدات déjà bien avant la crise en 49 donc c'est مازال تكمل c'est juste pour dire باللي ماشي يريض دواس ايوا كاين لا كولتور غاد تطفي ماني تدار سي انو سي فنانن سي قاعد يقارن سي مولان سي قاعد يخدم ذي يتسارون لي جورناليست الشيخ اكو شابوني زمرنا ديال son apport artistique culturel il a surtout l'apport agriculturel c'est نزمر قبل اتصل il faut combler le vide il faut combler كي نقارن le mal existentiel اللي قلنا في ذاتنا باسكو ما الا تصرحوا الغاشي جوستومون لا راديكاليزم كاع خاطر ils sont un peu perdus روحنا في لي روبير يوزرنا راه ندير دونك الغاشي جلس نص récupérer très facilement ils leur promettent plein de choses dans le dollar voilà donc si on arrive à la récupérer juste نمل بالليك يسمى ماشي ابري ذاك يتسوى كي سي با فورسيمون ابري ذا في السفن وين الهان الناس ينفع سنه ينفع مولا ناس ينفع يقدر يسير نيس voilà si on arrive à faire ça كل يوم يخدم الواجب نس
بتات راه ترز تبدل الشطح. Voilà, Azul et Nour Mizidi, voilà, attention les réponses à Fadela, mazalou de finir à la bonne réponse là. اشقر مولا شغل فداو عاود ايوا Alors, Waqila, tu as vendu la mèche Waqila. نو دمه والله ما جدي يخرب القرع ما يخرب القرع لا دوا Waqila الصراحة ضاخة ما Fadela. لا دوا ما يخرب القرع جدي يخرب القرع. Alors, on va essayer de leur écouter. Annette, ça, Malek, c'est bien. On écoute. Alors, il y a une question, boum, d'Akon Ahmed Nechaf. Tout à l'heure, sur la toile, d'ailleurs, Sénat Fadel Radjmaouk, tout ce qui est sur la toile, c'est le moment. Où là, nous, Nesrajoun. إنك الكم إنك مثلا مجاد حامد يوم يتعاوضوا la réponse est oui, mais il l'a demandé. Et puis إنك pourquoi il y a eu 6 années d'interruption à Chorof. Voilà. Alors, Hamid, pardon, la chanson de Kim, c'est quoi tu as repris la chanson de Mjad Hamid. Il est sur les Guinéens. Voilà, c'est tout. C'est le répertoire et nous. قسمي في دمه ويش تزلت سي لو سول تيتر يخدم يتسمى اون ريبريز وفنان نغن ماشي ذا فنان من ولاد مجاد حميد صلى الله عليه وسلم المقران اون فات مشي دنيا تزلت تدخل مثل دون دي كونديسيون لا بيريود عندنا يتهجر l'album نصف ضمن طاونيم. C'est une période à plusieurs reprises d'Hamid et à l'époque un projet on allait faire justement un hommage et et donc on a prévu de faire justement un hommage chez Sherif Khaddam et Mjad Hamid à l'époque il n'est que voilà il n'est qu'un Kenyan. Je m'occupe pas que de l'orchestration, les musiciens d'avoir une échine de rap. Oui, on va essayer de rappeler, oui, c'est ça la frie. On va écouter un extrait, tiens, Machid Sherifa, Machid Hanifa, Machid Jamila et Blukun, أكن تقاري ما تذكرها بس الخير. تقاري مثل ولقي بلوكن؟ لا نقاري عزيكون. C'est des cousins? C'est la même famille? Le radical Bawel, ça fait. Mais le radical, tu as raison, Waqila. Oui. Il كل ديري مسليني كل ديري. Hein? مسلي كل ديري استعرف في الساعة. Allez, un extrait justement. Alors au Dofimera, خاصو يعني ولا on va réécouter. Écoute à Fadila. D'abord l'orchestration, la musique, Lawani, ayho. Alors, Fadila, un indice allez, un indice. Bon, alors, au Shinaratas, c'est un indice, c'est bon. إيه خاطر تصيد قارن sur la toile مي تيجي شنن طاطاس توسنت مليح. Alors, كان اسكيلم زوارو جسميس.
وقفت جاي تقدم. Bon, معليش. Allez les amis, كملت هذا كان يون sur moi dief. Après même mode de Fimera, dans une semaine, voire 2 semaines, on va essayer de faire un tirage et voilà, on va essayer de vous offrir le CD de notre ami Avelé, Malik Maladifan. Odosine s'y promet et il va nous envoyer 1 ou 2, voire 3 pour les faire gagner. Et bien sûr, voilà. Alors, أنا وراك نبدا فضيلة. نبض أحمد النشاف. Donc voilà. نمسد من جهة حميد سي ça. Tout à fait, oui, c'est ça. Voilà. On allait faire justement un hommage à Chérif Khaddam Sarah Marbi. Et au moment dans l'attente pour concrétiser le projet guinéen, يمكن نروح غير ذاكي ومن بعد يتسمح بصغ ذاكي باسكو جافي با الايمان دي سواثني ولا مشارو غالو غادي خاطر لي بيرميتوني وصغار الكوارا تو سامبلومون حصل ذاكي من بعد دونك عطلة اي بي دا حميد زاهينا il avait un projet خدميتو من بعد دوك شريف يعرف قيام يكشنهم très très bien عدد ولاد نسال من جهة حميد voilà le projet a été fait. Mais entre-temps, il y a eu des discussions. C'est surtout que les albums, il ne fallait pas de Fernara. Et les chansons, occasionnellement de la radio. Il faut savoir que au moins souvent sur scène, surtout à l'époque, Ayouli Hassanen. Voilà, donc Tagoujilt, c'est un très très. J'adore Tagoujilt. Tiens, Tagoujilt. On a parlé de. Tiens, Tagoujilt. نمسلك د في تزريتين كتا قبيلت. Et Tagoujilt, c'est pareil. Vous avez abordé le même sujet. Khatratas Maras Tزريت Tagoujilt, il ne parle pas d'une orpheline. Il parle bien de la langue berbère. On va se mettre d'accord. D'ailleurs, la chanson Nins Tagoujilt, c'est magnifiquement bien. Bien sûr. Elle est, voilà, elle s'investit, ça c'est de très belle voix. Des fun. Des bahanon, voilà, des bahanon. Et justement, c'est les Tagoujilt, voilà, خاص ما إلا يوم يزمر تفهم justement. C'est ce que je te disais, رأينيك الدنيا ما استعوض ذاك اللي لا تشبح. Voilà. On va dire une dimension un peu plus vaste, plus dans la profondeur de l'univers. C'est sûr, c'est super. C'est un peu l'avantage au final de l'image de chacun qui est au monde. كي الصور روم كانوا في الوزاره فورسيمون هذا مكان يقصد كي الصور وقبل نوال ارتزيتين كمالك تيزيريا بي تنك الجدة تمشطح من ترويح خطي كمال نكد الشريف خديجة يبوي دوك لي برينو فاطمة وردية غنيمة غرقية اسميس دليلة سي فيترول نكد الشريف بور اون فوا ولي غاون تساونتي الشه ولا شو ديو فان فوالا اون تو كاش vous aime beaucoup alors مالك تردنا هذا يوت نتزريت اتيريو كليل من دباقة الى سور لا توالي رديتها كانت مزوغت عندكم allez on y va كي نقرف لك سي بارتي عندكم دو مالك بيان سور ادوسينس ماينوث توتالو غاد نغاد تنسقسي من الماء ديفا تو سا عندك لولا داك نكمم ليلة لولا ديذ ماذا قيمة لولا دور ماذا السلمة عندك بالمشتى بالمرادارة اسمي ملمر ورثات سفا
ذرثي وذا استرى أندكام ميم ذلات والنم تتصاضى آدمين شقع في رقاوة مفروح ذاك ندفر وصاضى اللي ما شبحت في نداوة دي ثرقي ثراث غرقاضة آدم ليلة ذا الصيفاوة ذا الصوثي وما تسلاضة أمدي شنو غفل محباوة أمدي شنو غفل محباوة عندك لولا دكنك من ليلة لولا ديذ ماذا قيمة لولا دغور ماذا السرمة عندك ذي المشتوب المرا دارا اسمي ملمر ثات سفا ذو ذرثي وذا استرا عندك مسوي غاذ شمي يفلانا سيثيريد وجوا في قيثة ما هدراغ وحدي قبردانا قولي والموجم في بويثة بغي غاذ شما يدمانا اسمي وذ الحقيمة ويثة أبريذا سنكملك أنا إذ مراثي ليث مديثة إذ مراثي ليث مديثة عندك خصدا نسكو ذاك مزرعة أود كان ذي اسمي ضاع هذا قيمك من مقلع عندك أول في دقارة الروح قبل الثغاء اسمي ماذا تسوغا عندك سلبا غمك نفس الباضة العقل زوز غاس ثلاثة فهمك مقبلة تهضراضة فاسوس من ناصل مع ناسة حملو ما يدم مقلاضة ذقولي وتشال ثماسة اسكودات تسمن داقياضة نكامة قرغار نوياسة نكامة قرغار نوياسة عندك Avec patrimoine et tradition, on perpétue la langue berbère. هذايا ينصفيضا أن 33 دقائق نسرد دي تزريت عندكم ديوث تزريت سوازاليس ولا كرا تنفالين دي زيكسبرسيون سيتي يريد دو ثقيت يدم راتيريت مديث عندكم خاص ذا نشكود أكني سي بو تو سا الوغ محسوب اكتشوثرا كان يعني سونامك وسع نو سونس لارج دا شو دام كان تورثم توث دي قدريسن دون تي تكست اي لامور بيان سور
Voilà, je ne sais pas si je peux l'exprimer avec les mots, mais c'est Et pourtant, dans cette belle chanson, c'est bien fait. oui, يتم سسرو يسهل on trouve السفر toujours يسهل يسهل الحالة في الدنيا سسرو وما فين يتفر سيرو السفر عند موح Mhm. mais c'est enfin voilà donc كان يساعد مطوفي سوزر شنو زم كان سوازاليس زم كان مقران باسكو بلا يسيلو دون سيلارا tout simplement puis voilà c'est assez énigmatique parce que كل chef dans la relation qui consiste à et c'est assez complexe donc il y a il y a beaucoup de choses et il y a beaucoup de facteurs dans la relation à gagner ce qui fait que Aïni de Varon dans l'esprit Bounzan dans Tos non c'est beaucoup de bouleversements, beaucoup de choses. Et le c'est parfois ça donne des... Et on نحوس ممكن يمارس نسد أقلق de l'autre côté كشتيني تدارتينا كيني تليض tu la chantes avec tes tripes, on ressent tout ça. يا الأول ما تتسفغض محسوف كذا صار روح أمشي كنو كيتشنيض سي محسوب هذيك شميون داخل كوا. C'est le but en fait خاطر au final لين نشنو c'est qu'on le partage que الويرنين on pense بلي كويرنين ساعشين à leur façon non différemment. Le tout c'est de pouvoir justement تصير سيمسلاين هذه حسيونا كيجي الحاجه اللي تشنو تاع الناس tu l'as partagé c'est un bonheur c'est un plaisir شاف الناس بونشتاقي ما الا يوني الصوت باش كيني de capter l'attention et le ressenti ils le ressentent بالك de la même façon non بالك plus et ça c'est un plaisir فضيلة اي غير تختار زواناكي ملك زواناكي كي مودرن كي انسبير اون فالس نا غنسلو كابيلا ماشي السنه كيون لي زارتيكل اي غير زواناكي مودرن تختار كو دربوكا في الداير خاصة تخلص في البيانو ويتكسر يوار باش كنا نتسمع on revient لماذا اللي دنيا ذن داكني يذكر لا كولتور ني يساهم داكني يداوض يساد مغورض كان كنيا يتبع ثرا مكان دنيا اسمي مزير سلي غيما شنو يزلم كخام شويقان زوزني فوالا دونك ساقيت مزوارو ثم بعد كخام نغي نسلاو كيف نصدر نسل ديجا مي مزير ما هويا لا شين دو تلقى شال اون بيرمانونس امي خامنو كنا اكزاكتومون فوالا Donc c'était un refuge culturel dans la Tassinouara, Chérif Khaddam. Je fais un petit peu de صباح زيك استوغاش نشرف خدام صباح الخير وكنوارا كوصيغا مع عزيزان كنت toutes ces روح تغرض روح elles ont fait le bonheur non بلا ما نفقد ديماننا يتسمى تكشم la musique ني تكشم la personnalité là. Voilà. Et donc, il faut dire que Chérif Khaddam, il a harmonisé la chanson kabyle. Ouais. Il fait un peu universel la chanson non. Ce
qui fait que la génération du Sanon بعد qui a décidé de faire Mda Hamid, Yizir, Farhat, les Abranis et tout, Malika Domran, Brahimi Zira Farh Marbito, plein d'artistes ont بعد سبانتي يتسمى يتفلاون يتسمى كملنا كني قارن غوفيريفيس كيف ils ont essayé d'harmoniser au mieux la chanson là et on بعد ما يتسمى مثل l'harmonie كذا la chanson traditionnelle ça donne quelque chose de magnifique tout simplement شو كان شو سمعتي دانو c'est que سمينا دي ثمورت تعرض justement vers les tonalités la touche occidentale mais سميت بضفرار ذاكيا l'album كاين نقارو يخدم هذاكيا يروح يمال plus vers la culture là c'est pour ça que نسلف اللي نفق قبايليس خدم certes la flûte traversière mais le rythme déjà c'est le rythme تمور في النار يمسلايين enfin voilà donc c'est l'âme voilà الروح oui voilà الروح يتسمى la culture elle est riche elle mérite de نخدم soigneusement c'est surtout que c'est dans les jeunes c'est la musique nirvana et tout donc c'est une ouverture d'esprit et pour les satisfaire il a quelque chose de qui va les intéresser et voilà donc c'est le but oui alors oui, c'est parce qu'il y a pas mal de gens qui sont là, qui posent. J'ai m'arrêté deux Fadela. Alors, il y a deux questions qui arrivent parce que Mouchet Tchanfilla, Naïmat, salut à toute l'équipe, un grand coucou, pour te dire que j'adhère à ce que tu viens de dire sur cette vermine. Alors, une question pour toi, Amalek, de notre ami Jamel qui fait un travail formidable. Les anciens mais les bons chanteurs une question de moi où puis-je trouver ces premiers albums point d'interrogation car je les cherche sur le net mais où rachiten Thenmirti Azul Dahmayan Inkniyok et notre artiste Kamel Malik il a écrit Kamel Malik pour votre travail et les artistes de qualité que vous nous proposez chaque fois. Voilà, donc Andiz Meladi Fedosini parce que c'est vrai qu'il fait un travail phénoménal sur le net. Écoute, يعطي الصحة ديجا في السقسينس في الكومبليمون كينينس في مسلينس تو سامبلومون بسينينس نيتسافر نيل بار ايديني عاشوغا خاطر لي زالبوم يخدموا دي سموث جو ني با رونوفلي لي كونطرا يسني دي سموث روح باغ اكزومبل جونفي ناد ملال غد ان ايديتور دي سوفرون ديجا جوستومون il pense بليك اسني دنا en fait réellement je ne souhaite pas باش اسني دارا كني لان يدفرون دي سوافي donc tu vas ça نتعاودوا voilà en fait ce que j'aimerais faire c'est que بالك سير 2016 ان شاء الله هذا زمير غاف خدمه الدماغ كل تيتراكي ملي لي تيتراكو الكانون enfin voilà لي تيتراكو ولا سمزويد مي روح انا لي تيتري يكحوزنا كي فوالا كي اون ماركي البيرسونا كوي يحملن اثناء وذا avec un son plus travaillé mieux travaillé et Adioral c'est un album mais il y a que دخليس لي تيتر et quelqu'un يعجبني الغاشم voilà et j'espère si 2016 يوجد autrement honnêtement vous aurez rare si c'est nécessaire vraiment les albums يقدمون نقدر sur le marché. Voilà, donc voilà Jamel Eric Destrsi. Fadila, des questions sur la toile, vas-y. Zadamel Kibli, tu as raconté une rubrique, Mani dit Théoda à la fin. J'espère que tu vas y passer mon ami. Hein? Non, Malik تركيز العربي لكن عربي هذه عربي أو نطف مني فاضلة أو ليش مالك دم دكتور يا بس سي
سعدي ذا الباك يا رتم محمد يلو الباك نسوينو أنا فريل يعني صافي سيرنا نبدا تضيد علينا ومن بعد نفكس صارزا يعني خاطر كامل لا هذه ربح شيء نزلنا يدين أين رزقني تليرهم ان شاء الله فضيلة أمدا كنا سليمان سيلباري كيقرا يونس قيسوا الزاليس كيقرا شو انواع الشياخ انواع شنين القبايل وياضنين سوا سيدي يذكر سوا وكذا يعجبنا ثوقت كثر بوياض دان كيف اسقسي كيف وكيوم داك جمال لا ريفيرونس الملك سنان اني كذا غني اي اوسي لو فيت دو جوي وزينيت افيك المايسترو الفقي بارودي et son orchestre le choix pour toi ça doit être un beau souvenir musical à Chardina Felles. Alors donc pour يتصح déjà ça فسقسينس la première question الشيخ ماشي انسان دي متر يقدر عندنا نعم سيلينا ونعم يتمنى on a béni des chinensen des الفن خدمان voilà on بعد moi ce qui m'a on بعد marqué le plus c'est que l'un des فنانين من الفن j'ai passé des moments à l'époque des milliards d'Ilzaïr j'ai eu l'occasion de rencontrer à plusieurs reprises Mjad Hamid. J'ai partagé beaucoup de choses des fnagis justement et l'échange نعمة قيمة تصردو كثيرة تهضر ديدس عندي هضارة محسوب الفن مكي بدا نساسة سواعث نسانيتو et voilà donc c'est des moments magnifiques et c'est aussi que à l'époque déjà j'ai partagé la scène avec pas mal d'artistes قديمان دحماني بلاك صوت على السلام طلب ربح اسمه طلب طهر avec qui j'ai fait beaucoup de scènes des موت ربح وفرحات ويجي دي فنان ذي قديمان يتسمى شفان دي الوقت فني عند عزيز فريمون الفن قليل et on بعد ce qui m'a marqué profondément c'est la rencontre donc de Chérif Khaddam Dagui Allah يرحمه ربي d'ailleurs je خدمة في زليت pour lui rendre hommage الله يرحمه ربي mais en fait je pense que j'ai eu ماشي كان une chance inouïe mais je ne sais même pas comment décrire c'est vraiment plus qu'une chance j'ai eu à le voir dans des moments أنا من متى ملال سورفي من متى ملال alors اللي في كنت فهم زواروس en 2003 donc ميت فاضسي لك ولا ميت فاضسي غرباز oui ميت روحو داكي دي فرنسي كنت en fait ah oui c'est داكي je l'ai rencontré en fait نروحو غور السخان il nous a accueillis à Suresnes. À Suresnes. Roger de Lille. Tout à fait. Et d'ailleurs, je fermais l'adresse. Merci d'Ifka, c'était ça. Il y a des compositeurs, la Marseillaise. Oui, il y a juste le numéro. Voilà, donc. C'est un grand monsieur. C'est un monstre de la chanson. Tout à l'heure, j'allais te raconter justement l'anecdote. Il m'a justement présenté à Rwars الناس فاني مسكاي شنو إني إذا شفت خدمات الناس du coup comme بوذاك بريزونتيني على غرز الفنان شافني بأني غاس تغني وما يصحى باش شافني تغني غاش خدام سي فوالا إني سمعك إذا شفت خدمات إني غاس شنو إني سمعك إذا شفت خدمات le silence néant le fait qu'il y a ثلاثي باردة mais la question Inès j'ai bien compris المقصود Inès إنك بالرغم إنك لو كان تشكيل في الفن إنك اللي يدخل السجاها في بعضنا يدفع رايكو إنك الفن كينا اللي نساني غادي الجيبيو
Je comprends, je comprends parce فهم المعنى que فهم الناس فماشي فراك ديني parce que فوالا moi je comprends ده شيف نعيش مراجع le vendredi سيجي راح أخمم l'émission تاع ديق بجو خماوس presque محسوبة كينيا tous les 15 jours إذا قضى عندي غوص خمي لو كيني درواز تسلي مع تصفلاس انت ملي moi je comprends ماشي une محسوبات دينية pourquoi parce que déjà en 2000 hein, c'était un soir d'un samedi soir vraiment un soir en 2000 déjà à Malik il nous a chanté 10 chansons de son nouvel album Mazara Ali Denfir. On était à peu près une dizaine. Il y avait Mustafa Moussi, Dankini, Lala Amour, Mustafa. Il y avait beaucoup d'amis. On les a écoutés. C'était plus qu'un chef-d'œuvre. De Chérif, il a raison parce que on va pas rentrer dans les détails. Mahsouf Yarouh, Athir Rahma Rabbi, et malheureusement, il n'a pas vu ce travail. Hein. Tu es d'accord avec moi? Il n'a pas été produit par le producteur Snot Snot. Donc voilà, je ne sais pas pourquoi Chour Ayron, mais il sert Miwakina Diwali à chaque fois ma je ne sais pas si c'est Tahar. Voilà, donc voilà. Mais ça a que Tahar, il a fait vraiment de son mieux. Parce oui, que mais Khatar Tahar, justement, le Ken Machid ça, c'est l'un de Chérif Fatah Marbien, le travail n'est qu'au palais des congrès, le DVD n'est qu'au tout ça, c'était Tahar Glen derrière, il y a autrement, que ce soit les producteurs, parce que réellement Tahar, il n'est pas producteur, il le fait, il est fan justement de Chérif Khaddam. Il est fan de Chérif Khaddam, c'était un banquier, c'était des amis. Voilà. Mais il y a aussi Karima. Tout à fait. Voilà. Tout à fait. Mais Chérif, je te jure, t'arrêtes d'une larme. Dans une émission, par rapport justement le fait de partir sans voir cet album vraiment bien fini. Voilà. Mais c'est vrai qu'il a fait un travail. Comme à partir de 2003, j'ai eu plusieurs occasions d'avoir dans d'autres conditions et tout. Et il a fait un travail. Non seulement il a fait un travail monumental de la chanson, mais même il a fait un travail sur lui-même. Il se préparait vraiment بشكل هذا يروح يستعفى mais يرتاح البال يسمع وياه vis-à-vis بوين يخدم يضرب ليك اين يخدم le public il l'a reçu il a su réaliser le rêve artistique il a fait de très très belles choses le public يفهم المقصود et tant mieux. ومن بعد لو ريست سي سور كو يبوليس دم جروحه خاطر ولا ثما وصلنا وقع هذا يبوليس دم جروحه خاطر الفنان غيو سارم كنيس يبغى اي تو سا بور دير بليك او ميم طون سي ان بو لارتيست سي كو هذا رقنسا وكنا تولي نوض نتفاه تو سامبلومون et ce qui m'a marqué beaucoup plus encore c'est que il se met autant la grandeur des films boin et khadam mais même les accueillants à titre personnel il est tellement modeste il est tellement à l'écoute et pourtant il a tant de choses à dire il y a ni ça le charisme mais il s'achar l'espace en fait mais comme tu sembles que il communique soit mais il se soumet là des répliques qui font peur voilà. Quand même hein. Les mimikines, les ankhzorin, quand ils te regardent et tout, ils parlent, ils communiquent même, les mslènes déjà ils communiquent. Ils s'acharent l'espace. Et c'est ce que j'ai décrit de Kelnas, même c'est ce minus exactement quand il te marque un silence des musiques, pareil, il était impressionnant. J'ai écrit un article à Khamis, il est à son image.
Elle est tellement simple, elle est kabyle, qui est formidable et d'une qualité incroyable. Tout à fait. Voilà. Et pourtant, il y a un J'associe Dali Mamri, qui était à l'époque diplomate du Japon. Et Thierry Stévaratin, justement, il déchire Khodam. واحد كنا شحال يسقاسن يتسالو يزد. C'est un fan de Chérif Khodam. Je remercie Dali qui nous écoute, c'est Ran, cousin d'El Mouloud Athar Marbi. Et il bosse, il était dans la voiture avec Dali de Guillon. Nous, là, à la Croix-Rousse, on écoutait Chérif Khodam. نتسمى يسري شريف خدام محسوب إشاخ. ما التليفون سورة سوخام لا هذا صبتو في تذكرها بزخرة لكن كان السورة نيكا زرم واحد الناس أزول لا زبدا شريف لا ثنيك والهاريا يا يخدم لا دياليز ساكي سيتي ان فوندغودي يخدم لا دياليز ثنيك معنا إني سي ثنيك ثاني هي سريك ديكرت زبدا شريف أمريك كي غارة صافا ما عندهمش الناس اللي وني غاك دنيا زول إنك أول شهر ساعدتين إني سنكيك دي تيرون تيفراتين سميليغ إلي تي ديبلومات دهري وزرار ما طوكيو عندك نيلا إني سمعتي ديك تشيد مسيو مامري إمي دي زاني يساغ une mémoire d'un éléphant. C'est un très très bonne mémoire. Et Mokhtar Dahri, c'était, je crois que c'était le jour le plus heureux de sa vie, hein, de rencontrer son fan comme ça, ce n'est que par téléphone, c'était vraiment magique. Non mais c'est il était d'une simplicité incroyable et c'est juste impressionnant. Il y a beaucoup de réactions. Je ne suis pas le seul, je pense que que ce soit les artistes, que ce soit déjà il a su la vague du son, les chanteurs il a su déjà les orienter de façon il les poussait d'une façon délicate tout en douceur et je pense qu'ils ont parfaitement bien compris le message Inès et tout s'est fait naturellement. La seule chose Youth El Hadja Gouilin Dum, ça il me l'a raconté dans l'émission d'1h47 d'Inakouram, Tahar Yami, les témoins. La seule chose Gouilin Dum, il n'est qu'un demeure min de menouazad نقاري ومحد. شو غدا شريف قوي شو تندم يتروحوا l'autre verso de la Kabylie en disant يقرأ القرآن واحد 15 سقواسن يقرأ ولا كاع ربي يوث معمرت 15 km c'était un peu l'internat إنك ميلو كانك دينير si à refaire إنك je le referai plus jamais de ma vie إنك ندمان j'ai perdu 15 ans pour rien. Et malheureusement, ils ont effacé cette émission à l'équipe d'IS, c'est vraiment dommage. Voilà. Ouais, c'est vraiment dommage. C'est des trésors. Tu effaces une émission comme ça, c'est un crime. À l'époque, c'est forcément la coulée à part les écoles coraniques justement. تروحون قرن دينا c'est le circuit يتبع le circuit Berlin tout simplement. Mais ce qui est impressionnant c'est que سمي ديو سرداكان فرنسا et pourtant يخدم على des études quoi que ce soit يسارج يدير un bagage pourtant c'est avec des partitions suicides يبغى justement هذه شنو
son premier réflexe, c'était d'aller prendre des cours de solfège. Il يروح à la base. Donc il s'est nourri de ça, il s'est attaqué au solfège. Il a commencé, voilà, et petit à petit, le projet, en fait, on comprend que dès le départ, il sert la vision. C'est comme que vous avez dit, c'est Zarasanik et le temps lui a donné raison. Je veux dire, au final, Sanik Sawar, il a parfaitement son travail. Il a épaulé Waznin parce que l'émission est finalement... Mais il était aussi à la chaîne 2. C'était un grand monsieur avec Majid Balé, avec surtout celui qui a donné des... Mahsoubi Dioufan, avec Majid Balé, la voix de Noir. Oui. Ils ont fait un travail phénoménal. Le travail, justement, le fait d'épauler, d'encadrer les chanteurs d'Itzleden, le travail, non, c'est justement Mjahid Hamid à son tour. Tout ça, c'est un travail... mais c'est pas rien, c'est beaucoup de travail. Voilà. Sa musique, il était étudiant en Turquie. Oui, tout à fait. C'est une thèse à la musique et justement. C'est pour ça d'ailleurs le Khadmani Khamnakini elle a été elle a été traduite c'est l'instrumental Nidi Khamnakini piano flûte traversière ou de l'oud et tout. Voilà. Mais le plus important dans tout cela, c'est que je pense que artistiquement il s'est dit Nkini Khadma al-Wajhu. Et justement, dès l'hommage que je lui ai rendu, j'ai essayé de décrire le jour... Comment tu as trouvé le duo avec Safi? Est-ce que tu l'as écouté? Sana, bien sûr, il est tout simplement magnifique. Parce que, magnifique, en fait, j'ai adoré. J'ai beaucoup aimé, franchement, c'est top. Ils ont partagé qu'ils ont partagé. Elle résume un peu tout le vécu culturel et voilà, donc c'est mais quand je te parlais tout à l'heure de l'amour à Malik, juste parce que c'est très important. Justement, il s'est attaqué à un sujet très sensible. C'était le sujet de mon poste justement, un des chiens justement que ça c'est fait ramas الحجاب أثناء الجن فغرا voilà il y a pas سمحي il y a pas un chanteur kabyle, je le dis bien. Il y a l'ioun qui chna l'amour. Je parle de l'amour tahirien. Il y a l'ioun qui s'est fait il y a l'ioun comment il a abordé l'amour. Cherif Khaddam, il est unique à faire Hamarbi. Il y a un ami Ahmar qui est à Marseille, qui est un médecin, qui a fait tout un travail sur les chansons d'amour de Cherif Khaddam. Et de Cherif lui-même, il a rencontré donc Smedelaten. De Cherif Khaddam, quand tu écoutais le Miri, c'est une fois, deux fois, double lecture même, écouter ce texte. Je ne sais pas Mazmarati Diner, mais De Cherif, il a dépassé l'amour, Swatas. Et allez, on va dire, il n'y a pas de tabou. Je pense qu'il se nous fait de l'érotisme kabyle tout simplement. Et ça a été dit par des grands médecins, hein, que je lui ai fait rencontrer. Et dans la chanson Al-Miri, c'est fou, quoi. C'est pour ça que quand on écoute des textes, des chansons, il faut les comprendre. Et je pense que tu as parlé de la modernité, de l'universalité, etc. Et il a même dépassé autre chose. Et il reconnaît, hein, il reconnaît quand il lui a posé la question à Amor.
Nezad Sherif, Snufad arrive un style, un texte, un truc sans tabou, il a dit oui. Voilà. En fait, il a donné déjà le ton dès les premiers albums, parce qu'il a pratiquement Nadia, c'était l'une des chansons musiciennes. Le public, c'est justement sa façon de chanter, la sensibilité, comment mais il arrive, le génie, c'est qu'il arrive à dire c'est le موسيقى يخدم كنيا سلسو يسني مسلين يقلقن il arrive à mettre à toucher l'âme kabyle. Voilà. Et voilà, dans tout ça, c'est que justement la chanson il a وفضيلة الدم ما نبود تذول تفشل في خدام وتفكر نو ثرانا قد الخياديس إلا قسمه لا ثلاثة ذويلين وي لكن يبغى خما كان لا ترانزاكسيون باسكو سينو تروح كل ميسيون Tu sais qu'au fin de le nom de la chanteuse في غراتنا ثلاوي لا يوفنتي Kamel Boussaba, c'est la Vendée. Je ne sais pas comment il a triché, comment il a fait pour trouver, franchement, chapeau. Ah non, mais Moudou Fedara, parce que j'ai vu ta réponse, je te dis tout de suite, tu as proposé déjà, c'est non. Elle s'appelle Fouzia. Voilà. Bravo. Et, voilà, Fouzia, il faut comme dire, les réponses que je vous dis. Justement, sur le cas de l'Algérie, il y a une petite transaction parce que sinon, نكمل كان يشري في خدام. Transaction, c'est des domaines ou 0 euro بطل. Allez, vas-y. نيخاك دونك يبدو كان لاقينا متسقسينا في لي ريفيرونس الملك اش قارنا الدوغلا وسقسيان يمدا كنا سليمان سيلباري وكل جمال سليمان اش يقرا شو لا ريفيرونسين فيمينين مالوريزمون يا دي توجور دي طابو الغاشي مازال ماشي على فامطوس كساني ريفيرونسين فامطوس مي مام يركازن سان دي ريفيرونسين تيلاوين ما بدا كنا جمال اش يقرا لي ريفيرونسين ميوزيكال ستادير شو تحسوا مانيش مثل شنو كذا عرسقي بارودي مقرن عدلاني je veux dire ses influences musicales quoi. Voilà, donc les références féminines ou que les références les musiciens, les grands musiciens. Parce que Cherif Khaddam c'est un grand chanteur et voilà. Donc il va répondre tout à l'heure hein, parce qu'on va écouter une chanson de Mouresh Zafin Fillar de Khiyadis et il y a plein de questions. Alors pourquoi Ayrod di Ferrara vous avez retardé un peu ce frère au dossier où on va l'acheter où? tout de suite. Non, juste un peu après la chanson parce que à Tassir de Suturen donc voilà on écoute le Khiyadis. Ça marche.
Alors, juste, il a un cas sur la toile d'Islande. Donc, la réponse a été trouvée par Kamel de Vendée, Fouzia. Madhounoui, Ragi, Youtik Nouhour, qui nous dit Lina de Hefnoun. Voilà. Voilà, Fadila, Malik. Vous êtes encore là, hein? حسن رويني مدني ترانزاكسيون كيودي سور في ضعرقي ضعرقه ترانزيسيون تو معليش نفهم فاضله ولا شو اللي فوني اونطونو الصباح حسن نغالي زود ولا شو اللي فوني اون سي ترانزيسيون معليش هي حسن وحده دايما مدنا كال ترانزاكسيون ما دير ما تبدل مو جي كومبري ترانزيسيون معليش ما يعيو يوان فوالا سي سا سور في كان سي transition. Je voulais faire la transition. بغينا نهضر في شريف خدام وكذا لي كيسيون عاقلني راني مازال قدام فوالا. سي جوست اون ميز او بوين. الشاهي هوايه. معليش. جلد رواد عيو. كنت اللي مقوم كاني ولا شاف خدم. إذا كانت ça fait 26 ans que je suis là. اش عندنا؟ إيه هكا فوالا صافي. 26 ans 4 سوايع ايوا. سي با ايفيدون. معليش مازالك اللغه لا ترانزيسيون هذا محمود شو غيدير ناقص في الاستفكار قبل الطرش تاعي. Non, mais je voulais juste savoir parce que le but, en fait, c'est de promouvoir notre ami Malik. C'est de parler de ses belles chansons, de son album, parce qu'ils ont besoin de nous. Moi, j'aime beaucoup ces chanteurs qui font un travail formidable. S'il faut rester 5 heures, 6 heures pour les aider, je le ferai. Donc, je lui demande simplement, mais de mettre différent, où est-ce qu'on peut l'acheter? Voilà. Alors, en fait, نقال justement نهجا وكنا في دادي وجد نوفمبر كينيا ونصور باش كاين عندنا فين دات كومون دي فور دي ثمور en même temps la Guinée c'est un peu compliqué et puisque c'est à novembre je ne souhaite pas باش كاين دي فور ni en décembre ni en janvier خاطر c'est un peu la période عندنا العشير اللي هم دوك les fêtes de fin d'année et tout, généralement, l'album des Souath guinéens, c'est un peu, voilà. Donc, c'est un peu la ration de la générale de domaine guinéen. Et comme ça fait chaque guinéen, je voudrais mener au défi alors je veux pas non plus, il faut vraiment faire un bon moment et on a des وحمل عرطة في العرج هذا خدمة au moment où il y a نصدح دوينا. Et donc je pense qu'il y a des liens disponibles à partir de février 2012 à différents certainement des guides Mours. Et puis la scène depuis 2006, la dernière scène depuis 2006 depuis j'ai pas repris مازال ما ديفور زمرة ديفيلي dans les guitares à la radio? Ah ben oui, ça sera avec plaisir. C'est possible faire une soirée pour les auditeurs. Déjà, je garde des très bons souvenirs de Lyon parce que Lyon en Tamzin Ilhan, ça a donné des bons moments. Mougar Mnel Alavadina très sympathique. Daran déjà à la radio à Rory, ça s'est très bien passé. Franchement, c'est غنى même vous allez غير même مازالت ومكاني مي باغيتي لك سنتك ولا لي فيرشا خدمه غير سواري ديالنا en 2001 بوني شني غدينا enfin voilà donc atas توشلين القبائل ديال روحنا فما سي فريمون بليزير et puis خلطات il y avait des africains des français et tout القبائل et ce qui m'a plu c'est que القبائلين روحنا في لوين تصني يرسل ثقن ديار القبائل تو c'était un plaisir et بويغ مميون l'Arvan et بويغ عرضا سخام dans les musiciens et tout نروح enfin voilà il nous a fait plaisir il a insisté vraiment d'aide Sakham et tous voilà c'était des moments c'est formidable hein c'était des moments inoubliables formidable أكينيس تشوف يعطيكم مش تزوا ما ويدا في جيزان voilà أنت الأربعة مالك النون الأربعة نثيرات إذا قد يسدوا نثيرات النون أصحاب الحن يتلمس بوفريد شاهي هوية
هاد اللغة اللي ريفيرونسين كمالك ولا شو غير المشين عن لي زوديتور يسقسين في نفس لا دونك لا ريفيرونسين féminine. Ou je dirais de la culture nord, je dirais Snes Tlewin qui ont marqué quand même l'histoire non connue. Je dirais Zouara Vidéia. Voilà donc. Et les références musicales, Chna. Alors Chna. Dehia, tu parles de la reine berbère, hein? La reine berbère, voilà. Parce que voilà. D'ailleurs, je conseille une kinon Ismisius Gisèle Halimi, c'est un magnifique ouvrage. Voilà, mais quelqu'un qui s'intéresse à le parcours ndihia la reine berbère Mhilan, voilà, donc c'est un ouvrage que j'ai trouvé magnifique. Toujours de la culture nord, Fadma Mansour, c'est une femme où elle a caractère son parce qu'elle a eu un parcours très difficile, plein de c'est une légende. Et en plus, déjà derrière, elle est victime d'une société tout simplement archaïque, pleine de tabous. Oui, mais elle s'est combattue, elle a su, avec tout ça, avec tous les inconvénients, elle a pu, elle a pu même transgresser, c'est quoi l'éloigner. Elle a su réaliser, protéger ses enfants, ce qui est une culture, et puis derrière. Il coûte 14 € l'histoire de ma vie. Ken, la préface de Ketub Yassine et Vincent Monteil, t'as tout compris. Voilà. Et c'est la première romancière d'Isferka, de l'Afrique. Oui. Donc c'est quelque chose. Alors, donc ça c'est bon. لا تمشي وث نزور دي حنيفة نوارا et puis فلا زهرة والسي حمار. Oh, دايجي tu lui fais plaisir فضلا. لو كانوا دني دار زهرة، لو كانوا دني دار زهرة وتقان دار ملكة، إكدني franchement je vais. En fait, Zahra, tout simplement parce que je pense que vers les années, la fin des années 80, les années 90. Donc les albums, forcément, je fais même tu prends un taxi à aux gens, la cassette Zohara, et voilà, ça faisait plaisir. Et voilà. Là, franchement, là, tu fais un grand plaisir à Fadela. Hein. C'est une grande malade de Zohara. Ça a même ce que j'aimerais dire, que Zohara. Même si نحسبوا ثبايدار في فرح مربوط ثبايدار في لا جينيراسيون نكونيا il faut dire بلي كان الاسميث خدم لاسان يحكي justement le producteur enfin l'éditeur يخدم نيت justement on a eu du mal في quoi اللي كان تديرين على lui créer le chemin باش تعدي اتالي sur scène et la condition féminine justement c'était difficile ذكني باش كني مسكتي وث اتالي sur scène تغني c'était très difficile. Et c'était des choses, il me racontait comme ça, il m'a raconté des anecdotes, voilà, donc, et ça donc, ça a des moments difficiles des artistes, même chez qui s'est traduit, et elle l'a chanté magnifiquement bien, et c'est super. Autrement, Sines Nouara, elle a interprété déjà rien que les œuvres c'est magnifique et voilà en tout le répertoire enfin il est magnifique on a de l'intérieur c'est magnifique en fait. J'aimerais bien des chanteuses un peu dans la dimension un peu culturelle, pas forcément dans la facilité. Voilà, mais il nous reste 2 chansons, il nous reste pas beaucoup de temps. La question, c'est les références. Les musiciens.
ou les فنانين il y en a beaucoup enfin أرزقي بارودي. Arzqi Baroudi, en fait, j'ai eu la chance, j'ai rencontré justement Asmil Khalid Zénith. Ce qui m'a touché, c'est qu'il a été très humble, très modeste. Et je lui ai fait écouter le titre, Mliyan, et c'est justement, et Khadman sur partition, ils ont bien bossé, bien, le jour de la répétition, c'était voilà, ils étaient prêts, c'était magnifique, tout voilà, c'est très rare non de la culture au nord, et d'avoir un orchestre qui sonne tout de suite avec les partitions et tout, sérieusement, ça c'était super. Donc on a passé un moment formidable. Il a assuré, les musiciens ils ont assuré. Voilà, donc c'était magnifique. Tu te souviens de ce moment au Zénith quand même, hein? C'est beau, hein? Ah bah oui, et puis c'est enfin voilà, Arzqi Baroudi, c'est ماشي بوساقي نتصور الهاشمي باللي صراحه رحمه ربي. C'est magique, hein? Mais c'est tout ça, c'est que la génération et Aden ils ont travaillé peut-être dans d'autres conditions. Ils ont passé des moments... Dis-moi, quand tu montes sur scène au Zénith, oui, ça a coupé, on va le rappeler, Malik Ixem, أفضل أشوف في le Zénith. Moi, j'ai animé le Zénith de Matoub, 2001, le deuxième, j'ai animé, le premier, il y avait 7000 personnes. Et le deuxième, il y avait à peu près presque 5000. Mais c'est magique, c'est quelque chose de... Zmerara, c'est-à-dire sur scène au Zénith. Et il faut avoir du courage, hein, c'est pas facile. Tu as en face de toi 7000 personnes et c'était Matom. Voilà, ils ont pris la grande option. Le track, le track tour. Alors, on écoute. Mais bon, c'était magique. Allez, on écoute Malik Sila de Noir d'Oras. C'est parti. يما يغلي الوحش الخوف يا رزاد في غلفين هنا يما سلبان العرش جاك حنت غلين تثار وحين وزلني إذا من أبوار شباباثن التيام ماثينا أيا سارو يوغي الحيف هذا يتسو يما زلزاني يضان في ثور زرين توالنيم هنونا ظن وثماثن إيشن قابضان دغار ثوذرين هنا يما سنوي غياذ عن سيل
فضصا من المد الزير نصفضي مطيد الحزن أثر من المد مغير أني ذير ميجي دودان أيا سارو أيا سارو ثذيتان غدا سنشفو هذا سنشفو هذا سنشفو هذا سنشفو هذا سنشفو Melk, voilà, il y a des amis qui sont en train de passer une belle soirée avec nous. Lila et Tlarbi, que je salue. Je passe une belle soirée avec vous. Elle a beaucoup aimé. Et puis, il y a beaucoup d'amis. Notre ami Aswan qui te salue, hein, notre cher lyonnais. Et puis Dalila, ils sont tous là. الوالد كان موفرد أتنشع بون ميموار مود فيها تشارلا شوفسوري لا فوا فيمينينا كي وكنت شنيل إني كان موفرد نود فيها توفرتي ترى جي يمكنني شميني زرا توفرد يمكنني جوست الوالد ما شاع ميموار لا خاطي اسكو سي لا فيني نوفيرا سيرج فولي la sorte de tariqa يتحمو ou pas. Tout à fait. Et là, voilà. Donc, تفضل تكملي يا فضيلة؟ إني تصح صح. ها؟ سيرمون كي نخمر التنين. تخمر التنين. كي خمر التنين. متسجل التنين؟ الحاج موسى الحاج. لا mais voilà malheureusement سجلتين nous laisse chenera depuis en fait on a prévu une kiné هذا خدمة في زلاتين هذا شنو justement un peu dans le style qui تحملن de la voix inès parce que quand elle chante justement ça قبيلي فاقين c'est un timbre très très joli elle a une voix très chaleureuse et malheureusement c'est que والكاميرا دي الدومين السجل elle s'est retirée définitivement des chiens c'est des en famille et tout donc voilà très belle voix une très belle voix نصوت السلام ذا القرآن et la chanson qui justement سميت نخدم دينا اليوم يروح ملك كاروش صوت السلام الجيتاريست وكذا القرآن عدلاني الفيولونيست on a passé des très bons moments et puis voilà رشقي السلامين قران روح سمورس c'est une chorale نتورث عمران un village voilà ثورث عمران c'est un petit village يقرب مليح ميشليا
maintenant enfin صغار يسميوني سميت بوسعد العجمي ثورة سي ان باسيست يخدم une petite chorale نروح غبوغ un petit magnétophone je les ai enregistrés باش كنيا on a incrusté les voix نسن pour finir enfin c'est un appel d'espoir après tout نشتاق يكون خدام في دفن je l'espère et puis داكم الناس voilà. Il nous reste une chanson à Malek et les questions rafales. Mais on va écouter quand même cette chanson. انسليتاش تفضل. وفضل يربح تفضل. امسيدنا مازالوا اتصلنا là, c'est ça qui est formidable, ils sont là, ils nous écoutent, c'est Bablouad, c'est Chamanœuvre, Mouth L'Qvaïl, un peu partout. Allez, on écoute cette dernière chanson. Ok, Al-Hussein, tu sais, on va essayer de faire une émission spéciale, une nuit de poésie. On va juste trouver une soirée spéciale poésie et bien sûr notre ami Al-Hussein il sera là, il n'y a pas de souci. On est en train de promotionner un peu nos artistes il faut vraiment les aider. De la radio après il n'y a pas de souci. تسلم في الصفاضي là. ذي الخطر هي في الكندا ألفل أقلاو نتكسيق الحمو سيجوانا في الأوروب. C'est parti.
Eh bien, voilà, mes amis, نبض ارثقر النوفا. Ça a été agréable pour moi. J'espère également pour vous. Samira Tanmirthime vient de nous appeler. Elle est là encore, juste à côté à Vénissieux. Tselimata Sflas, elle et sa famille, ses amis, tout le monde. Jamal également, il est encore là. Il compte, il y a de la qualité. On reste. Donc, Tanmirth. Et ils sont tous là, Dida également, mais j'ai trop aimé en vrai, il a de belles chansons, voilà, c'était pour toi Dida aussi, toutes ces chansons, des scores Bithayri, voilà. Yassine également, il est là, et je reste avec vous toute la soirée. Lila également, elle est là, hein, elle dort pas, waouh, elle a fait un effort. Donc sûrement il y a thermos القهوة قاعدا. Ça c'est bravo. Fadila, سقسيت إن كان فاضلة est-ce que ça a été ou pas? أصلا ذاكي على لي بوين بوزيتيف ولا شكونا ديمين ويا تجيب على الحال. إيه مالك؟ Écoute, Nkini, c'est vraiment un régal pour moi. Je passe un très très bon moment, Ido. Eh ben, c'est réciproque, mon ami. C'est vraiment réciproque. Je peux te dire que je prends énormément de plaisir à me dire أكيد نزورنا مشيتش حسن جرود شريف حماني عبد الله علي مزيان et j'en passe. On a passé des moments d'Ahmed Noara, des moments magiques. Voilà. Là, c'est le partage justement qui fait plaisir. Justement, il y avait des سوالني أدفكنا رئيسان شيني ضعنا chaque fois سوا لازم des choses des artistes ولا نرى مثل نرى قبلنا مثل شحال فوالا c'est tout ça qui fait vraiment plaisir. انك محسوبة كمال فعملك سورفي ouais, parce que comme j'ai l'habitude avec notre gourou du son Kamal que je salue, c'est Goulachit. Donc voilà, donc Malik, il y aura Kamel, mais moi je suis un dénominateur commun. Voilà, je suis là pour créer des liens entre les uns et les autres. C'est bien, c'est très bien. أنا كنت ضمن فاضي. ألف ذي ولا؟ Non, خطي والله. كلشي تالي. ثناش ليلى ثناك en tous les cas Malik ce soir s'est surpassé. ثناش مي رحت اسكن سلاقي 80 دي ثورة. Je pense que il n'a pas besoin de tout ça. Mais non, mais on va l'inviter pour ses romans et il est obligé de passer par ça. Donc on a prévu Maddy for Ungereginis Tidnarov. Son roman, ça serait bien qu'elle voilà, elle aura un moment pour parler de son projet justement, le roman guide et gars, dans quelles conditions il travaille, comment elle a bossé, voilà, ce qui l'a inspiré et tout. Moi ce soir je salue aussi un grand homme, notre ami Mqran Etlarbi. Voilà. Je suis sûr qu'il y a aussi le nom Alors. Malik, c'est parti. Hein. Donc voilà, c'est des questions rafales auxquelles tu vas répondre à Tchter, tout simplement. Bon, le but est obligé à savoir. Alors, je vais extraire. Il y a de la poésie lyrique ou la poésie médiévale. La poésie lyrique. Pourquoi? Et
c'est que tout simplement, elle est déclamée justement accompagnée du chant et. Elle est populaire. Oui, voilà, peut-être, oui. توسع مروش. Notamment توسع مروش, oui. ملالغ زرارة مثل محمد الساسي. C'est quelqu'un qui, Salah Salam d'ailleurs, il est dans le théâtre et tout. Il fait un atelier à Montreuil. Et de temps à autre, c'est un luthier, il fabrique des instruments et tout. Et paraît-il, il sing des bandes sonores. بسميت شي توسع مروش اون لا انت تروح للبيبليوثيك à Paris. Oui, mais lui il en a des bandes ولاش فهمتك كي صورة هضره كي ديجا يدس هناك j'attends de trouver un cadre عندها ça veut dire يقدر ستي دي السفر هذا روح il veut pas il est pas commerçant. Pourquoi pas. Voilà. Poésie romantique ou poésie engagée? Pour moi, les deux sont. حتى يوث كان يوث. C'est ça. دايما اسمها 80 دي ثورة. Tu prends la poésie romantique ou la poésie engagée. يا حبيبي. صبرت ماشي وتنين محمد يحيى. الناس يفتم طفي ويرجز الناس خسارات مصدر مع بجلا. Dans les deux cas, الناس خسارات مصدر مع بجلا. الشفاعة. هذا أو le romantique أو l'engagé. حوايج ندير مي بون علي عقل هذه الوحده الصباح عندهم لو رومانتيك هذه. Tu préfères Facebook dans la télé? والله عمينا كي تختارني à la limite je prendrais Facebook, oui. Radio ou télé? Akhir la radio. Je m'éloigne de plus en plus de la télé. Pourquoi tu préfères la radio à la télé? La preuve elle est là. Moi, le moment où il y a plusieurs personnes autour d'un sujet, dans plusieurs sujets. On a parlé de pas mal d'artistes, pas mal de personnes. C'est plus la radio, c'est plus un travail cérébral et il y a du ressenti d'achal, il y a de la sincérité. Je pense que peut-être la télé, il y a trop de calculs d'achal, il y a trop de choses un peu artificielles et voilà. Merci pour nous. Chanteur ancien ou chanteur de maintenant? Pour moi. Attention, tu vas te faire des ennemis, hein. Tu peux demander un joker ou je sais pas. صبرنا صبرنا فالنسيان تقرا قليله كاع العونه مالك مالك اسمعك ميد نطف. Alors chanteur ancien ou ceux de maintenant? Ancien. Eh oui. كشي دينا هكا كي دينا هكا داشرفنا مجاد حميد داشرف فتح الرحمن ربي ها. C'est pas gentil. Eh oui, je sais que c'est pas gentil. Je sais même pire que je sais que c'est dur, mais c'est le charme aussi de ces questions, Rafal. أمينك كيننا أنت تتحوج تيفوت ما تظلمات ميت حوج طوالي يا بابا مجاد حامد يكون أديش يا ميساج أديش يا كومنتير تيك جديد. De Chérif, c'est un monument, c'est un monstre d'Aaron. Eh bien oui, bien sûr. Alors, justement, il y a un lien commun, c'est que ici ils ont opté dans l'encadrement. Ça veut dire ici ils ont encadré des artistes. Ça déjà c'est le point commun, Et donc un Wathawid? أيوة كان c'est ça les 80 دي ثورة. Voilà, tu es obligé à تسوي يون كان. إمو بغيرة؟ obligé كمان 80 أمالك 80 دي ثورة c'est fait pour. محمد مش حالك ليش النوع. Bon, أدنو on va réfléchir ياك. أدنو à la fin. Le 20 avril 80 ou 20 avril 2001.
يعني ils sont marquants bien évidemment 2001 شغل خطر اللي دخل tout simplement. Ok. Autodétermination au fédéralisme. J'ai سمحي كان في 2001 puisque تذكرتي de lire parmi les émeutiers le jour même d'un اسمه ثناديان ساعة عمر سرح مربيان بنادي مشلين. Voilà, donc ma soirée. Voilà, bravo. Voilà, tiens, on rend hommage à... Voilà, c'est super. Autodétermination d'un fédéralisme. Oui, c'est peut-être des idées, mais elles n'ont pas beaucoup mûri en nous, mais sur les deux مقاربة. Parce que le fédéralisme, l'autodétermination, c'est pas trop loin du fédéralisme. Après, c'est le concept final, à savoir que le fédéralisme, les États fédérés, justement, ils dépendent de la Constitution et c'est l'autodétermination. Oui. صنصنقط فضيلة ثيري دي تمورت نا ثيري دي كيني زرت ثيري تايرين وتسارن peut-être elle a plus de charme Itmout que Dagui, peut-être à Dagui il y a plus de moyens que là-bas, il y a plus de charme que là-bas. Oui, mais si il y a des gens qui préfèrent beaucoup plus aimer Itaddart, il y a ce village, il y a ces images-là, voilà. Mais où est-ce que... Mais en gros, tu préfères ici ou là-bas? peut-être this mois, oui. Voilà, je me dis oui, mais il préfère ta mort. Si. Alors, tu préfères lire un roman ou aller au ciné? Un roman. Là, tu rends hommage à certaines personnes. Voilà, merci aux romancières. C'est le lien à Rome. C'est le lien à Rome. Certainement, c'est le lien parce qu'à Rome. À Rome au sens large. Alors, tu préfères une femme voilée ou une femme moderne, émancipée? Une femme voilée, pour moi, ça n'a pas de sens. Samtos تشبه justement. Et voilà, يشيق الهندي الدوني ساقين يشبه يتواخذ مواكين justement pour l'apprécier. Et j'apprécie beaucoup la beauté de la femme et je trouve que la cacher, ça serait une insulte et يشبه c'est le هيبة ساري. Religion ou politique? Politique, je suis trop déçu, les deux, je suis très déçu peut-être des deux. À savoir que Isnaf, enfin c'est un peu la politique, c'est la religion de toute façon. Mais un truc, il y a l'art. Oui, mais il y a un petit penchant quand même. À la fin, tu es obligé de prendre l'un ou l'autre. Oui. Mais après, tu prends l'un ou l'autre. انا قد خدمت تسوي شطح لو جوست ميليو ولاش اهدمي يا زيرونا ولاش زيرونا كيف قال سي لانفورماتيك كي ولاش مالك on avance pas la مزرعه déjà ça déotat de Noura Laroros ça va être long hein. Bon, ça goûte une soirée, quoi, tu me sais. Bon, le Joker, nous, doit gagner ça, la question, je réponds pas. La presse ou l'édition? La presse n'a l'édition. Quelle édition? Non, l'édition, Soumata, l'édition. D'accord. Voilà, la presse, non, voilà. Je dirais la presse. Alors, si tu as une année à effacer de ces dernières années, laquelle? Une année à effacer. De ces des dernières années. Oui, ça va. Ça va être peut-être l'année, la première année, c'est Dar Gimi de Seo. C'était une année très difficile. Oui,
وتشفيها ريكورد d'ailleurs. الغرفة توها. C'est un déséquilibre qui est total. Sinon... C'est une année d'ahilchir. Enfin, il y a plein de choses qui dérangent. Donc, sinon, si tu as 15 ans de moins, que feras-tu aujourd'hui? 15 ans de moins. Écoute, je ferai ce que je n'ai pas fait, je n'ai pas pu faire à Cimetière, justement, Cimetière, c'est juste... Non, mais c'est qu'à présent, justement, j'ai vers la composition, et on m'avait promis à 16 ans un album, et ça n'a pas été fait. Donc, c'est bien. Oui, à Aïdan vraiment, certainement. Selon toi, quel est l'âge le plus fou, le plus chaud? Le plus fou, le plus chaud, le plus... le plus qui bouillonne, voilà. L'âge le plus barjot, quoi. Ça va vraiment le situer, c'est... 15, 18, 20 ans, l'âge des folies... Ça peut être 20 ans, oui. À quel moment tu aimes composer tes chansons? La guerre, la journée, et ta frère? C'est plus le soir. Ton sport favori? Le transport est nos favori. Non, le sport, mathieu, le transport. Il venait à la fourgon, hein? Le transport. Le sport favori, non, quand je pratiquais, c'était le foot. Là, c'est le tennis. Ah, super. عندك حماضات تقيم اللي تموت؟ اللي تموت écoute تقسيمو شاني قلان لي ديرني مومون وقبل هاد روحو هذا كينيا جالي سوفون على كورن نغادي كورن نصرح افيك لي زامي نسوي تا جيتار نسمعو فولينا سوبر عندك حماضة قبل كني قلان وذرار جار بيسكي قربي دينا ونسالي أنا زرت أمريكا إنه غست 4 minutes كان. سوا شو تستدعو يدروقاتك؟ Beaucoup de choses. Il y a beaucoup de choses. Le tennis, la guitare. La lecture, et puis les rencontres. J'aime bien. Le dernier ouvrage est Harel? Le dernier ouvrage est Harel, le grand voyage de la vie. Je suis un journaliste, un correspondant de guerre, Smith Tiziano, Terzani, et un bel ouvrage que je conseille à Ilrachien, c'est magnifique. Ok. On a pris ton repas préféré? Le repas préféré, c'est un dîner. Ça a changé. Il y a d'ailleurs le وقت. سورة كيجي صارت لي دفع غرم الحوال. أغرم الأحوال. C'est quoi أغرم الأحوال? ماشي. أغرم الأحوال. أغرم الأحوال en fait. Voilà, ضغرم c'est la galette berbère ذا شون داخل يساكل الحشاوش زي ما دخل البصل النعناع تيشاك يفرقنا حتى يما une sorte de pizza. فوالا مي حتى ردخل هذه خلوبه ماشي سفلى خلي خلوبه كدا ماشي سفلى سي داخل. Alors c'est bon فضل j'ai compris أغرم الأبصر أغرم وجيربان غير كانت تصنطقة. Ton meilleur souvenir? C'est beaucoup la naissance de mes filles. Waouh, super. Je les embrasse très très fort. C'est Ton pire souvenir? Mon pire souvenir, il y en a eu. J'ai perdu des amis. Et la dernière, c'est ma belle-sœur. Désolé. Ton idole? J'en ai. Juste. J'en ai 3. C'est difficile de choisir. Tu peux en prendre un, s'il te plaît? Mandela. Et donc, il nous reste quelques minutes, mais je ne vais pas te lâcher quand même. Chez le frère de Moumjad Hamid. والله ما إلا قد خمس شغل لكن
effectivement, ce qu'on partage justement, Hamid, l'amour, et la fidélité, Chérif Khaddam. Donc, voilà. Eh ben moi, je t'applaudis. J'allais dire la même chose que toi. On partage tous la même passion. C'est notre ami, oui. On l'aime. C'est un monument, un monstre de la chanson, un maître incontestable. Donc, il est au-dessus de nous tous. Voilà, bravo. Tout à fait. Il a été le maître des maîtres à Guinsa, justement. Fadela, tu lui donnes la note finale? La note finale. Que sur 10. Allez, ولاش bien sûr ولاش 10 sur 10 سوا ربي qui parfait. دنيني 8 sur 10. 8 sur 10, mes amis, vos notés Malik Kenan, s'il vous plaît, sur sur la toile, donc Abharit Mourt, vous donnez une note de 1 à 10, voilà, Fadela 10, et moi je te donne également un 9 sur 10. Bravo, et on a passé des moments formidables avec toi, et encore bravo. Un dernier mot pour nos auditeurs. يعطيكم الصحة مرة سي ان بليزير فرانشمون سي جامد تقول لكن قارن صافي فريمون بليزير كاين نشارك الوقت كاين سمدي في بوساكينيا ان شاء الله هادي لينا كاين غادي لي توناسين النظام ندان هذا نسقار شتي مثال النظام هذا شنو ان شاء الله كاين كاين يعطيكم الصحة الفضيلة يعطي الصحة لينا فضيلة تصمدنا ان شاء الله. Voilà, un dernier mot, il nous reste 2 minutes, Ken. 1 minute même. ميرسي سي مالكاين يخدم ان شاء الله هذه يوض يختاروا الفطار صح تقدم واحد نجي ونرسل رساله فيك فينيتو مو مالك. يعطيكم الصحة سلامي وكل قاعد يسلمني قاعد